Azul, anṣuf yes-wen ar temlilit n isekkilen. Akken teẓram, isekkilen ad nara seklen s teqbaylit. Kra wi iqeddcen kra s teqbaylit, nettawi-t-id, ad ɣ-d-yemmeslay. Akken nuɣ tannumi, s teqbaylit ayen akken ilaq ad tt-nesseqdec ula d nekkni. Ass-a, inebgi-nneɣ yusa-d seg sin imukan, seg Boston, d mmi-s n At Wagnun, Tigzirt, tesker ubeḥri, atan ad qrib. D Arezqi Budif, d yiwen iqeddcen aṭas ɣef teqbaylit, s wul kan i ixeddem, akken i nxeddem akkit nekkni. Ɣas ur d-yettaf ara aṭas ɣef tayet-is, d acu iqeddec akken yezmer. Ass-agi asentel d tasuqilt ɣer teqbaylit, ad d-yawi awal ɣef umezruy n tsuqilt, ladɣa ɣer wayen aɣ-iceɣben ɣer teqbaylit. Ihi, ad s-nefk awal i gma-tneɣ Arezqi Budif, atan usawaḍ ɣur-k. Tanemmirt-ik a Muḥ ɣef la présentation-agi. Acu ara wen-d-rnuɣ? Aql-i akka tura zedɣeɣ deg temnaḍt n Boston, di Marikan. Safi, Muḥend akked ugraw-agi-nwen ɛerḍen-iyi-d ad d-mmeslayeɣ ciṭuḥ ɣef usuqel ɣer teqbaylit. Nniɣ-asen, ulamma nekk ur lliɣ ara d aḥerfi, yeɛni c'est un professionnel n usuqel-agi, meɛna ad d-as ad d-nini ayen yellan, ayen umi nezmer. Dɣa s lferḥ d ameqqran i d-bdiɣ abrid ṣṣbeḥ-agi, armi d-wwḍeɣ ɣer dagi ɣur-wen. Dɣa am akka d-yenna deg wawal-is, asentel n wass-agi d asuqel ɣer teqbaylit, amezruy-ines d wayen i d-iwwi i tsekla n teqbaylit. Neɣ s trumit, traduction vers le kabyle, histoire et apport à la littérature kabyle. Teqbaylit ama d tsekliwin nniḍen. Nebɣa ad d-nemmeslay, ad d-nesmekti daɣen kra n win iqeddcen di teqbaylit ɣef tsuqilt-agi. Ha-t-a d wagi d agbur, le sommaire. Tanqiḍt tamezwarut dɣa d tazwart, l'introduction. Tis snat ad nɛeddi ar usuqel, wagi d aseqsi meḥsub. Asuqel d taẓuri neɣ d taɣult, neɣ s trumit, la traduction est-elle un art ou une discipline? Tinqiḍt tis tlata, asuqel deg umezruy, ur d-nniɣ ara amezruy n tsuqilt, axaṭer ma yella tebdiḍ-tt-id, ilaq-ak kra n 3 swayeɛ neɣ 4 akken ad d-mmeslayeɣ fell-as. Ad d-necrew kan akkagi kra n tedyanin ɣef usuqel deg umezruy. Ad nɛeddi daɣen ar kra n tẓeryin d isenmal, quelques concepts et définitions. Tis xemsa, tamaziɣt deg umussu n usuqel, d tamaziɣt attan meḥsub tekcem am akken i sent-teḍra akk i tutlayin nniḍen, ula nettat ɣur-s akkagi cwiya, ad d-nini s trumit une dynamique, un mouvement, n wayed lɣaci bdan ad d-ttarran ayen yuran di tutlayin nniḍen ar teqbaylit. Tanqiḍt tis setta d asuqel si tenglizit, tagi, aḥric-agi d ajdid. D ajdid, d tamezwarut, axaṭer mačči xilla Leqbayel i yettilin di tmura anda ttmeslayen taglizit. Yerna ma tebɣiḍ, tarumit-agi tekcem-aɣ iɣes, d tagi kan s wis nḥemmel ad newwet. Ass-agi tura ilaq ad nɛedda wayen nniḍen. Tis sebɛa, kra n tektiwin akked tegrayt. Meḥsub quelques idées, une conclusion, nebɣa ad d-nini, ass-agi tura atan nejmaɛ-d, aql-aɣ d agraw akka d amecṭuḥ, mais di lebɣi, yeɛni, lukan ad nizmir ad nqeṣṣer ciṭuḥ, mi ara naweḍ usqerdec ɣef le débat, ad nwali amek yezmer bnadem ad yessemɣer lecɣal, amek yezmer bnadem, am akka d-yenna Muḥend, d tidet, mi ara txedmeḍ tasuqilt ass-a n wussan, surtout ma tenniḍ di Marikan ugafa-agi, ad d-tafeḍ iman-ik deg umuɣ weḥd-k. Tikwal qqareɣ-as lukan zeɛma yella yiwen akka s lqerb, neɣ yella wuṭṭun n tilifun ɣur-i, ad ssiwleɣ, ad s-iniɣ, amek ara d-terreḍ ayagi ar teqbaylit, neɣ amek i d anamek-ines, acu i d anamek-ines. Hata. Ad nebdu ihi, tikwal akkagi sya ar da, ad d-rreɣ lḥaǧa f tfelwit-agi, xaṭer d ayen i yezmer bnadem ad isɛeddi ciṭuḥ n wakud fell-as akken ad t-id-yaɣer. Nekk ad t-id-iniɣ, meɛna ad yili f la projection-agi akken ad twalim, akken ad, voilà. Alors, tazwart. Ṣubbeɣ akka ciṭuḥ-agi, tawzi ulac-itt. Imusnawen qqaren dakken tutlayt d nettat i d aḥric agejdan deg yidelsan, les cultures, d tɣermiwin, neɣ les civilisations, anida ma llan deg umaḍal. Acku d tutlayt i sseqdacen imdanen, d ayen i ten-issemliliyen. Am akken daɣen tcudd ɣer tmagit n yal aɣlan, l'identité de chaque nation. Tutlayt, azal-is meqqer, ma bɣan sin igduden ad rẓen agadir i ten-issemxalfen, neɣ l'incompréhension. Yiwen di ttawilat-a i d-yettarran ixṣimen ɣer ṣṣwab, d asuqel gar tutlayin. Meḥsub ad d-iniɣ dagi belli aṭas n wuguren i d-yettasen, ama gar imdanen neɣ gar igduden, ma yella ur msefhamen ara, mgaraden tameslayt, gguman ad d-afen amek ara mmeslayen, amek ara d-qqimen ar ṣṣwab. Ihi, tasuqilt-agi d yiwen di ttawilat. Ameɛna, yaw ad nḥekkeṛ tura daɣen, ad nwali d acu i d tasuqilt, neɣ la traduction. Akken i tt-id-nnan deg imawalen. Amezwaru deg-sen, tura amawal, kullec atan di internet. Attan tamezwarut, twalam d Wikipedia s trumit. Ahat tessnem akk Wikipedia-agi, tessexdamem-t irkelli. Acu d-yenna? Yak la traduction, dans son acception principale de traduction interlinguale, est le fait de faire passer un texte rédigé dans une langue, umi qqaren la langue source, neɣ la langue de départ, dans une autre langue, la langue cible ou la langue d'arrivée. Elle met en relation au moins deux langues et deux cultures et parfois deux époques. Tgerrez la définition-agi. Ma nḥekkeṛ ar le Petit Robert, am akken teẓram le Petit Robert, d win akk i d amawal ifazen di tefransist. Illa Larousse yettwassen, meɛna le Petit Robert d win i d tin i d tagejdit n tutlayt tafransist. Yenna-d: traduction, texte ou ouvrage donnant dans une autre langue l'équivalent du texte original qu'on a traduit. Tagi daɣen temɛan. Donc, traduire, c'est faire ce qui était énoncé dans une langue naturelle, le soit dans une autre, en tendant à l'équivalence sémantique et expressive des deux énoncés. Ad nuɣal ad nemmeslay ɣef la définition n mot-agi énoncé. Di tmezwarut yella wawal-agi n langue de départ neɣ langue source, la langue cible neɣ la langue d'arrivée. Ad nuɣal ad nemmeslay fell-as, axaṭer d amezwaru ur teshil ara akken ad d-tafeḍ ismawen s teqbaylit, ad sen-tsemmiḍ. D ayen i taswiɛt-agi ǧǧiɣ-ten akka s trumit. Dallet. Dallet, ur ẓriɣ ara ma yella, ahat llan wid i leɛmer neẓra amawal-agi n Dallet, dɣa wwiɣ-awen-d yiwen ass-agi, ad twalim, ha-t-an. Wagi d le tome 1, le tome amezwaru, d aḥric amezwaru. Wagi d wis sin i d-ixdem le groupe-nni n l'Université d'Aix-en-Provence. D Chaker, d Salem Chaker, professeur Salem Chaker i yellan d aqerruy fell-as. Safi d wagi. Wagi ma tebɣiḍ, wagi d uɣur nettuɣal ma yili nebɣa ad nẓer d acu i d taqbaylit. Xas ulamma taqbaylit yellan deg umawal-agi d tin n Ayt Hicem, n Ayt Mengellat, semmeḥ-iyi. N Ayt Mengellat, meḥsub d ayen ur d-teddi ara tsaḥlit, ur d-teddi ara teqbaylit n At Ɛebbas, ur d-teddi ara teqbaylit n umazul n lebḥer, la Kabylie maritime. Amana, icebbi Rebbi am akken ar ass-a n wussan d wagi d la référence iṣeḥḥan. Acu d-yenna Dallet? Terjem. i taɛrabt, aẓar-is terǧem, yetterǧim, aterǧem, traduire, expliquer, terǧem-as, yugi ad ifhem. Je lui ai expliqué, mais il ne veut pas comprendre. Heddreɣ-as ɣef wass, yetterǧim-iyi-d ɣef yiḍ. Il n'est pas du tout à la question, à la page. Je lui parle du jour, il me répond nuit. Sɛiɣ iles i s ara terǧmeɣ. J'ai une langue, si je veux m'expliquer, avec laquelle je m'expliquerai. Alors, twalam dagi, iruḥ am akken d aciṭuḥ, iban ara d acu fayef i d-rran lɣaci yesteqsa wergaz-agi, ṭṭerǧem-agi, c'est beaucoup plus, ma nerra-tt ɣer trumit, c'est beaucoup plus l'interprétation. Neɣ xaṭi? Safi. Seg umezwaru déjà aql-aɣ ur nemsefham ara acu ad nawi la définition. S teglizit daɣen, yella yiwen deg imawalen, qqaren-as Webster, New World. Bon, wagi, translation implies the rendering from one language into another for something written or spoken. Version is applied to a particular translation of a given work. Ba, wagi tagi, ḥseb-itt am tagi n Robert-agi, tagi deg-s. Hata, safi, tagi les définitions i yellan ama deg imawalen, ama di internet, ɣef tsuqilt. Safi meḥsub, ɣur-neɣ tura kra n yimeslayen dagi, ilaq ad ten-id-nini d acu-ten. Ad nuɣal ɣur-s. Tayeḍ nniḍen, yella yiwen useqsi, anda teɣriḍ kra n udlis ɣef usuqel neɣ ɣef tsuqilt, ad d-yuɣal. Tasuqilt-agi, neɣ asuqel, d acu-tt? D taẓuri neɣ d taɣult? Meḥsub, est-ce que c'est une discipline, d taɣult, neɣ c'est un art, d taẓuri? Alors, ad awen-d-ɣreɣ daɣen acu i d-yennan sin imusnawen i d-yuran yiwen n tektabt akkenni, Vinet akked Darbelnet, n dagi, c'est des Canadiens, Iṛumyen. Uran-d yiwet n tektabt akkenni, le titre-ines Stylistique comparée du français et de l'anglais. Donc, comparer la stylistique, hein, la stylistique, ma tebɣiḍ, d tagi, d la traduction. Yenna-d, on lit trop souvent, même sous la plume de traducteurs avertis, que la traduction est un art. Xilla, safi, aṭas i yeqqaren belli tasuqilt-agi d taẓuri. Certes, si l'on peut dire que la traduction est un art, c'est parce qu'il est possible de comparer plusieurs traductions d'un même original, d'en rejeter certaines comme mauvaises, d'en louer d'autres pour leur fidélité et leur mouvement. Yessefhem-d ayɣer, axaṭer i k-yeqqar, imi d taẓuri, ayɣer d taẓuri? Axaṭer nezmer ma neṭṭef tisuqilin yellan ɣef yiwen n uḍris i yellan d anaṣli, ad naf kra lhant, kra diri-tent. Safi, imi llant kra diri-tent, kra mxalafent neɣ mgaradent, nezmer ad d-nini belli d taẓuri-nni yellan deg-sent i tent-issemxalfen. Mais on peut prendre le problème par l'autre bout et dire que s'il n'y a pas de traduction unique d'un passage donné, cette non-univocité de la traduction ne provient pas d'un caractère inhérent à la discipline, mais plutôt d'une exploration incomplète de la réalité. Bon. Dagi daɣen tewwi-d, ma tebɣiḍ, udem-nni nniḍen, ini-ak, meɛna tura rǧaw. Nezmer ad d-nini daɣen ayɣer lɣaci cukken belli tasuqilt-agi neɣ asuqel-agi d taẓuri. Ayɣer? Axaṭer ahat yella wacu ixuṣṣen deg wayen akken di tarrayt-nni neɣ di la méthode-nni sxedmen wid i d-yerran, i d-isuqlen. Il est permis de supposer que si nous connaissions mieux les méthodes qui gouvernent le passage d'une langue à une autre, nous arriverions dans un nombre plus grand de cas à des solutions uniques. Nniɣ-ak, lukan yeɛni ad nessiweḍ ad nefhem d acu i yelhan di tarrayt-agi, c'est-à-dire la méthode, la méthodologie n usuqel-agi, ahat ad nessimẓi neɣ ad nekkes aṭas deg umgarad-nni ttemgaraden yiḍrisen, mi ara d-uɣalen ar tsuqilin. Ihi, amek i d tifrat-is? Safi, llan akka, am akka twalam dagi tura, llan sin, ad nini, sin wudmawen, snat taktiwin ɣef tagi n tẓuri akked, nezmer ad nuɣal fell-as mi ara naweḍ ahat ar usqerdec. Ad tt-neǧǧ dagi, ad nqeṣṣer fell-as tirci. Ad nɛeddi ar, ad nuɣal ama d ar tneqqiḍt tis tlata tura. Asuqel deg umezruy, neɣ la traduction dans l'histoire. Akken i wen-d-nniɣ di tazwara, ur d-nniɣ ara ad d-mmeslayeɣ ɣef tsuqilt, ɣef umezruy n tsuqilt, ad d-necru kan akkagi kra n tedyanin yellan. Asuqel deg umezruy. Tamezwarut i d-uddren, neɣ i d-uddren deg idlisen, d tasuqilt n Zabur. C'est l'Ancien Testament de la Bible, hein, ula s teglizit qqaren-as The Hebrew Bible. Ɣer tegrigit, deg winas wis tlata, uqbel Ɛisa. Donc, le troisième, c'est le troisième millénaire, le troisième, mačči millénaire, siècle, uqbel Ɛisa, uqbel talalit n Ɛisa. Ḥesben-tt imezrayen, d nettat i d tadyant tamezwarut deg umezruy n usuqel. Ameɛna ilaq ad d-nemmekti, rǧu tura, lweqt-nni mi ara ttmeslayen ɣef umaḍal, d ayen illan, d ayen yettwaxedmen, d ayen iṭerrun di tmura d-izzin i yil agrakal, hein, autour du bassin méditerranéen. Din i tella, i yella umezruy n lweqt-nni, hein. Asmi d-ffɣen, acu d taqsiṭ-is? D acu d, asmi d-ffɣen wudayen si tmurt-nsen, uɣalen ttun tutlayt-nsen tanaṣlit. Ihi, ḥwaǧen adlis-nsen ademɣi, ad yettwaru s tmeslayt fehmen. Adlis-a yettwassen s yisem n Septuagint. Alors, ad tt-id-kemmleɣ, llan, safi di Alexandrie, di Maṣer, llan ak ṭṭfen 70 imuslawen, fkan-asen lxedma-agi. Rret-aɣ-d Zabur-agi ɣer tegrigit. Di taqsiṭ nnan-ak belli qqimen asmi d-ffɣen, suffɣen-d akk iḍrisen-nni d-suffɣen, kif kif-iten. Akken iga wa, iga wa. Tagi ur cukkeɣ ara d tidet, meɛna suffɣen-d tagi umi qqaren, am akken i d-nniɣ, Septuagint, 70, hein, yella deg-s la racine de 70. Sya i ikemmel usuqel-ines ɣer tlatinit, taqebṭit, tarmanit, taǧurǧyanit, akked tutlayin nniḍen. Safi, meḥsub d wagi, ɣef wakken i d-nnan inmezrayen, d wagi i d, d tagi i d tadyant tamezwarut deg usuqil, neɣ di tsuqilt, ɣef wakken i d-cfan medden. Amkan n temlilt n umsuqel, le rôle, tayeḍ nniḍen daɣ, le rôle du traducteur. Yellan d win yessemliliyen ayen yellan d lewqam neɣ d adles gar tɣermiwin, yuzzel fell-as umeslay yakan di tallit n Terence, yiwen umyaru n umezgun arumani. Waqila Terence-agi f t-id-ttmeslayen d amaziɣ. Ha? D amaziɣ di laṣel-is. Ameɛna yettwassen belli d arumani. Safi, meḥsub lweqt-nni ɛad bdan déjà ttxemmimen, yeɛni d acu, amek ilaq ad tili tsuqilt-agi, d acu f tebna, d acu d lsas-is. Tagi d yiwet. Ɣer tama n umhud imixfiw, l'Extrême-Orient, yella yiwen daɣen, isem-is Kumarajiva, d yiwen waggag, aneḍfar n Buda. Yerna d amusnaw, d amsuqel daɣen. Yettwassen s tsuqilin-ines si tsanskrit ɣer tcinwat n yiḍrisen n usɣan abudi. Aya di tallit n lqern wis rebɛa deffir Ɛisa. Safi daɣen ta lǧiha n l'Extrême-Orient, yella urgaz-agi i d-yerran tisuqilin ar tcinwat. Tamawt. Di tallit-nni yakan, yella-d usqerdec, un débat, ɣef snat n tektiwin icudden ɣer usuqel. Anamek s unamek, mgal awal s wawal. Nnan d akken Saint Jérôme, Saint Jérôme i d bab n umeslay-agi. Awennit-agi, le commentaire-agi, le seul commentaire, yella-d asmi d-isuqel Inǧil ɣer tlatinit. Netta yumen d akken tasuqilt ilaq ad tili anamek s unamek, mačči awal s wawal. Meḥsub dagi tura, lweqt-nni déjà bdan qqaren amek ilaq ad d-isuqel bnadem yiwen weḍris. D acu yellan yeɛni d awal neɣ d anamek i ilaqen ad iḥekker bnadem? Wagi dɣa d yiwet di tektiwin yellan lweqt-nni. Llan daɣen deg umezruy usuqil, n tsuqilt neɣ usuqel, Aɛraben xedmen ayen din n ccɣel deg-s. Alors, wagi nsemma-yas, lukan ma yella wacu d-nniɣ fell-as wagi, uqbel, neɣ amussu n tsuqilt ɣer Waɛraben, la contribution du mouvement arabe de translation. Seg wasmi d-tebda tineslemt, Aɛraben sbedden-d iwunak d ibuda iǧehden. Seg wasmi d-tewweḍ tineslemt, uqbel akk llan kan c'est des petites tribus, hein, d leɛrac akka am tigi-nneɣ, am wid-nneɣ akka n tmurt. Asmi wwḍen uqmen-d, sbedden-d awanek, un État, imaren ḥwaǧen akk ttawilat-agi, dduzan-agi ttḥwiǧen iwunak yellan di ddunit. Nitni, am akken teẓram, amezruy-nsen, llan akkagi, am akken i d-nenna, d tiqbilin timecṭuḥin yellan di ṣṣeḥra, ma tebɣiḍ, amaḍal-nsen ur iɣezzif ara, neɣ ad d-nini igli-nsen, l'horizon-nsen, iwezzil maḍi maḍi. Ameɛna, deg wasmi i d-sɛan akkagi iwunak-agi imeqqranen, rnan ḥemmlen-d ayen din d timura. Bdan amahil n usuqel yeḥwaǧ uwanek amaynut i d-sbedden. Di tallit n ibuda imawiyen akked Iɛebbasiyen, widak n umi qqaren akken ma tecfam ɣef asmi ɣ-sseɣren l'histoire di tmurt, lɛahd lɛebbasi akked lɛahd lamawiyun. Donc, lweqt-nni déjà i bdan amussu-agi n tsuqilt waɛraben. Zzin ɣer lɣerb, ssuqlen-d si tɣermiwin n Grig, n Grig akken i s-qqaren Leqbayel, d Ṛṛuman, kra yellan d tussna akked tfelsafit. Lǧiha n lɣerb. Zzin daɣen ɣer ccerq, wwin-d si Lhend, tamurt n Ccinwa akked Ifersiyen, ayen icudden ɣer tsekla, tusnakt akked tfelsafit. Amedya n yedlisen i d-ssuqlen di tɣermiwin n ccerq d Kalila d Damna. Kalila-agi d yiwen udlis i yuran imusnawen n tmurt n Lhend ɣef kra yellan d tamusni, la sagesse, hein? La sagesse. Wis sin si tfarsit, d adlis-nni n Agim n wuḍan d yiwen yiḍ, hein, c'est les contes des mille et une nuits. Amedya wis tlata d uṭṭunen i d-wwin si Lhend, iwumi semman tura les chiffres arabes. Imsuqal iwumi d-ggran yismawen deg umezruy n tsuqilt-agi n Waɛraben, yella yiwen d Xalid ibn Zayd, wayeḍ nniḍen Zayd ibn Thabit. Sin-agi ttwassnen belli xedmen, wigi ɛacen di tallit-nni n Amawiyen, Imawiyen. Ad nerr akka tura daɣen ar tmurt-agi n l'Europe. Amenẓaw n Uṛupa di tallit talemmast, l'Europe du Moyen Âge. Alors, le Moyen Âge, am akken teẓram, ibda di lqern wis 5, ma d lqern wis 15. Ça fait azal n 10 leqrun, d wid umi qqaren le Moyen Âge, hein. Di tallit-nni, ladɣa deg wargim amezwaru, le premier millénaire, Tutlayt yuɣen taqaɛet di Uṛupa d talatinit. D tin i ileḥḥun, d tin i s-yusan. Tigi nniḍen akk ur ɛad d-banent ara, mazal-itent akkagi am tagi-nneɣ. Ur ɛad tga ara, ur gint ara i yiman-nsent ifadden, neɣ ur kciment ara tignatin-agi n tussna d wayen nniḍen. Ihi, amussu n usuqel di tmura n Uṛupa d asuqel ɣer tutlayin ssawalen di yal tamurt, am tenglizit, tafransist, taspenyult, ar tagi. Am akken i d-yenna, qqaren-as lingua franca, i s-qqaren lweqt-nni tlatinit, c'est-à-dire d tin i yemmucuɛen, am akka tella tura, ad nini, teglizit deg umaḍal, neɣ taɛrabt deg Ufriq Ugafa, l'Afrique du Nord. Xas ulamma tella tmaziɣt, meɛna d taɛrabt-agi i ɣ-igan isem. Amedya, di lqern wis 9, Alfred the Great, i s-qqaren i yiwen akkenni, d agellid n Wessex di tmurt n Legliz, izwar akk igelliden n tmura, mi yefka lamer akken ad d-ssuqlen si tlatinit sin n yedlisen, Ecclesiastical History, yura Bede, akked The Consolation of Philosophy, yura Boethius. Sin-a n yedlisen ɛawnen aṭas tasekla taglizit ur nelli d tamedyazt, d la prose, tamedyazt llan sɛan aṭas, ma yella ayen yellan d la prose, ulac, ur sɛin ara aṭas deg-s. Safi, meḥsub sin-agi n yedlisen d widak i yellan d tazwara n la prose-agi, n tsekla-agi s la prose ula di teglizit. Armi d lqern wis 15, aẓul n Spanya, am akken teẓram, le sud de l'Espagne, mazal-it ddaw udabu n yinselmen. Maca Ispanyuliyen rran-d tugti di tmurt-nsen. Di Toledo, innulfa-d yiwen uɣerbaz n tsuqilt i d-inehṛen imsuqal si tmura n Uṛupa. C'est l'école de Tolède, Toledo. D yiwen yuɣal c'est un centre dinna, din i ttemlilen wigi imsuqal-agi, xaṭer ma tebɣiḍ, llant tektabin yuran s taɛrabt, mazal kra s tlatinit, syin akk ar din i ttruḥun imsuqal-agi yellan di tmurt n Uṛupa akken ad d-rren, ad d-ssuqlen daɣen ar tmeslayin-nsen, ar tutlayin-nsen. Amussu-agi n usuqel illa-d makken tebda Uṛupa tettaki-d di kra n 10 leqrun di tinuzɣa, de l'ignorance, 10 leqrun n tinuzɣa d wuguren isertiyen, akk les problèmes politiques, am akken i ten-teẓram. Steqsan Cervantes ɣef d acu ixemmem ɣef tsuqilin-agi, ɣef umussu-agi n tsuqilt. Am akken teẓram, Cervantes d aneggal, c'est un romancier s tespenyulit. D netta i yuran ɛad Don Quichotte, Don Quichotte, akken i s-qqaren s tespenyult, deg useggas n 1605, lǧiha-nni 1605. Mi t-steqsan d acu i sen-d-yenna, yenna-yas, anagar kra n tsuqilin di tegrigit ɣer tlatinit, tiyaḍ nniḍen, am win yettmuqulen ɣer tẓerbiyin n tmurt n la Flandre, iwumi mechuren tẓerbiyin, ameɛna si tama n deffir. Yeɛni, am akken mi ara tettḥekkireḍ les tapis n la Flandre s deffir. Ini-as, rrqem yettban-d, ameɛna sewlelsent wulman i d-iteffɣen. Txuṣṣ tefṣaḥ, neɣ la clarté, n tama n zdat. Ma tebɣiḍ, ur d-yefki ara ṛṛay, yeɛni, un avis positif ɣef wayen yettxedmen deg lweqt-nni. Hata, ncerrew-d akka ciṭuḥ ɣef usuqel deg umezruy di l'Europe akked Ccerq Alemmas, akken i s-qqaren tura. Kra ad nɛeddi tura ar tenqiḍt tis rebɛa, kra n teẓriyin n tbuda, c'est quelques concepts et définitions. Wagi tura, xaṭer am akken teẓriḍ, safi acḥal ayagi tura ɛeddan, wwḍen 15 n leqrun ayagi tura, deg wasmi bdan lɣaci ttarran-d iḍrisen di tmeslayin neɣ di tutlayin ɣer tiyiḍ. Iwweḍ-d yiwen wass deg wayeg ilaq ad as-gen lsas, ad as-gen ilugan i tsuqilt-agi. Roger Bacon d yiwen deg-sen, yiwen umusnaw yeddren di lqern wis 13, d netta i d asnilsan, c'est un linguiste, amezwaru i yemmuqlen ɣer usentel-agi n usuqel. Yenna d akken amsuqel, neɣ le traducteur, smeḥt-iyi kan, yessefk ad yissin tutlayt tanaṣlit n uḍris, alors dagi skecmeɣ-d tura yiwen, n tinutma. Ilaq ad tt-yissin akken ilaq. Wagi, c'est la langue de départ. Semmaɣ-as tinutma, ḥewseɣ akk deg imawalen-agi, awal n teqbaylit, bakken ad d-iniɣ le départ. Yella wissen awal akkagi? Un départ. Tazwara, zwir. Non, tazwara, ça n'explique, il y a pas l'idée de mouvement, ma ad d-iniɣ tazwara. Tazwara d lṭun. Ur d-ufiɣ ara, akka am kunwi. Alors, ufiɣ-d yiwen, Musa, ad tafeḍ dagi. Ufiɣ-d une racine, un verbe, ntam. Commencer. Yella di taɣect n Yidir. Igerrez. Titin. Tagmat gar Titin. Netta, Dali icukk belli d taṛumit maḍi. Yenna-k waqila awal-agi yekka-d, c'est entamé. Bon, ur cukkeɣ ara. Mais ufiɣ belli c'est une racine, yeɛni d aẓar lɛali bac ad d-kkseɣ deg-s. Kkseɣ-d deg-s awal-agi n tinutma. Safi, tutlayt n tinutma, ɣur-i, c'est la langue de départ, neɣ la langue source. Xaṭer tella wagi, la source-agi, neqqar tala. Ameɛna, la sémantique-ines ur d-tusi ara, lukan ad s-tini walbeɛḍ tutlayt n tala, n tɛawint. Ur yettxemmim ara, meḥsub am akken anamek-ines belli c'est la langue de départ, la langue source. Voilà, ahan, ad nwali tura ma yella di kra di ferfer wawal-agi neɣ xaṭi, akken qqaren les Américains, is it going to fly or not? Voilà. Aḍris, donc, ameslay n tinutma. Atan nebda-t ɣer isekkilen. Ah? Atan nebda-t ɣer isekkilen. Ah, nebda-t ɣer isekkilen, voilà. Akked tutlayt n waggaḍ, wagi yeshel, aggaḍ, c'est l'arrivée, nesɛa-tt s teqbaylit, yewweḍ, wagi d, yessefk daɣen ad yili ɣur-s tamusni di taɣult-nni n uxeddim i yebɣa ad d-yessuqel. Nenna-d daɣen belli ilaq amsuqel, ilaq ad yissin le thème-nni i yebɣa akken ad d-yerr aḍris-nni. Tura, ma yella tebɣiḍ ad d-terreḍ, ad d-tessuqleḍ un texte, ad d-nini tura ɣef l'archéologie, ma yella ur tefhimeḍ ara d acu d l'archéologie-agi, akken i k-yehwa, issin tameslayt-nni n tinutma akked tin n waggaḍ, ur tessineḍ ara asentel-nni, ur tessineḍ ara amek ara, ur tezmireḍ ara. Safi, meḥsub Bacon-agi yefka-d sin, ma tebɣiḍ, les principes, yenna-k tamezwarut ilaq ad tissineḍ tutlayin-nni, tis snat ilaq ad tissineḍ daɣen aḥric n tussna ɣef tebɣiḍ ad terreḍ. Voilà. Alors, yessaweḍ-aɣ-d lḥal tura ad nemmeslay ɣef tagi, la langue source, tutlayt, la langue source neɣ la langue de départ, akked la langue cible neɣ la langue d'arrivée. Donc, nenna-t-id, ur d-nettɛawad ara, tutlayt n tinutma d tin i d-nessuqul. Tutlayt n waggaḍ d tin aniɣer nessuqul. Alors, llan daɣen kra n wawalen akken i yellan. Acu umi qqaren l'équivalence? Neɣ s teqbaylit, ad s-nsemmi tagdazelt. Agdazal, il est équivalent, tagdazelt, c'est l'équivalence. Tagdazelt d yiwet n tarrayt, neɣ c'est une méthode, neɣ un procédé, n usuqel i d-igelmen, i décrit, kra n tegnit i yellan deg uḍris n tutlayt n tinutma, maca s tira yemgaraden s lekmal-is. Meḥsub, bɣiɣ ad d-iniɣ, tasuqelt-nni tefka-d anamek n wayen akken yellan, ameɛna tira-ines temxalaf ɣef tin. Safi, meḥsub, c'est l'équivalence. Ur d-teqqareḍ ara c'est un texte, c'est une traduction littérale, am akken neqqar, awal s wawal. Ma txedmeḍ akka tagi l'équivalence-agi, c'est-à-dire, donc, d tagi d tagdazelt. Amedya, ma nenna-d s trumit, ad nebdu s trumit. Cette tâche est un devoir pour nous. Nniɣ ad t-id-rreɣ ɣer teqbaylit, ad d-iniɣ ccɣel-a igguni-yaɣ. Ccɣel-agi igguni-yaɣ. Alors, ma tḥekkreḍ awal s wawal, deg usuqel-agi, deg uḍris-agi neɣ di twinest-agi n teqbaylit, ur tettafeḍ ara awal-agi n devoir, ulac-it. Ameɛna, ma nniɣ-ak ccɣel-agi igguni-yaɣ, yettwafham belli cette tâche est un devoir pour nous. Truḍam yid-i neɣ xaṭi? Tagi ihi, c'est un exemple d'équivalence. Ad nemmeslay daɣen ɣef wayen umi qqaren asmati asmaẓli. Neɣ s trumit, généralisation, particularisation. D tarrayt ideg awal yellan d amaẓlay, c'est un terme particulier, neɣ d akmam, yettwasuqel-d s wawal amatu, neɣ un terme général, neɣ amadwan. Ad d-nefk amedya daɣen ula dagi. J'entends du bruit. S trumit. J'entends du bruit. Alors, nekkni s teqbaylit ur nesɛi ara yiwen wawal i yellan, yeɛni anamek-is bruit. Ɣef wakken ssneɣ nekkini. Meɛna nesɛa zzhir, nesɛa aratus, nesɛa dderz, nesɛa lḥess. Nesɛa nnfir. Ha? Nesɛa nnfir daɣen. Nnfir. Zzhir u nnfir. Safi yemken, voilà, ur ssineɣ ara. Voilà, dagi tura, ma tebɣiḍ ad d-terreḍ, lukan ad tesɛuḍ aḍris neɣ tawinest tamezwarut ad tili d tin n teqbaylit. Safi, ma tebɣiḍ ad tesxedmeḍ awal-agi n bruit. Safi, truḥeḍ deg unad lḥaǧa yellan d tamaẓlit, neɣ c'est quelque chose de particulier, vers quelque chose de général, neɣ d amatu. Ayɣer? Axaṭer ismawen-agi s trumit yella yiwen, s teqbaylit llan kul ḥaǧa yettembiwilen, nesɛa-yas isem. Ma tenniḍ-d zzhir, d zzhir umutur, neɣ d zzhir n ṭumubil. Ma tenniḍ-d aratus, aratus d ayen ad d-tiniḍ, lliɣ deg umadaɣ, sliɣ i uratus, meḥsub yezmer ad yili d ilef, neɣ d lḥaǧa akkagi. Meḥsub d acetɛel, d ayen, ma nniɣ-d dderz, dderz iḍarren, tikli. Ẓwic. La, ẓwic. Yella wagi tidi daɣen, yella wagi ẓwic-agi. Lḥess wagi daɣen iruḥ am akken ciṭuḥ d amatu. Hatan. Wagi d la dualité, hein, gar la généralisation, neɣ gar usmati akked usmaẓli. Neɣ ad d-iniɣ amedya wis sin, j'ai été réveillé par un bruit provenant des buissons alentour. S trumit. Ma bɣiɣ ad t-id-rreɣ ɣer teqbaylit, ad d-iniɣ yessaki-yi-d uratus i d-ikkan seg yiduren-a. Safi, mačči d ṭumubil. Ha? Aratus-agi yezmer ad yili d ilef neɣ d abeɛbuc, akkagi, neɣ iɣersiwen. Cukkeɣ, ma tesmeḥḍ-iyi, ma d-tiniḍ aratus ur teḥwaǧeḍ ara ad tedduḍ iduren-a. Axaṭer awal-agi aratus il est précis, ulac wi d-yettawin aratus, yekkat kan deg udrar-nni, ur tezmireḍ ara ad tawiḍ ad txemmeḍ aratus anda nniḍen. Non, wagi bɣiɣ ad d-iniɣ bac kan akken ad d-tiniḍ ansi d-yekka uratus-nni. Tesɛiḍ lḥeqq. Alors, la wayen nniḍen daɣen, ad nɛeddi ad d-nini la lacune, les lacunes, neɣ ilem. D acu i d ilem-agi? Illa yilem kra n tikkelt mi awal n tutlayt n tinutma, neɣ la langue de départ, ur yufi ara agdazin-ines di tutlayt n waggaɣ. Voilà, c'est la lacune. Ma yella ur tufiḍ ara, tettḥewwiseḍ ad d-terreḍ kra n twinest, ur tufiḍ ara awal-nni di tutlayt-nni n waggaɣ. Safi, ad d-tḥewwseḍ yiwen wawal, d winna, meɛna teẓriḍ belli mačči d winna i ilaqen swaswa. Amedya, this lake is shallow, s teglizit. This lake is shallow. S trumit, ad t-id-rreɣ ɣer trumit qbel. Ce lac est peu profond. S teqbaylit, amdun-a ur yelqay ara. Alors, shallow, ma ḥekkreɣ i tlata tmeslayin-agi, ufiɣ dagi yella yilem. Xaṭer ur nesɛi ara s teqbaylit awal, neɣ ula di trumit ulac, ɛla. Ula di trumit ulac awal-agi n teglizit shallow. Dagi, ma tebɣiḍ, on est obligé d'associer dagi sin wawalen, nessemlil sin wawalen, akken ad d-nefk lmeɛna-agi belli peu profond. S teglizit d yiwen wawal, s teqbaylit akked trumit, ilaq ad d-tafeḍ sin wawalen, nekkni nessexdem-in la négation, ur yelqay ara, ma d illu. Tagi daɣen d wagi mu qqaren illu. Ad nɛeddi tura ɣer wayen mu qqaren umuɣ neɣ la nomenclature. D acu i d umuɣ? Umuɣ n wawalen, d umuɣ n wawalen ussnanen. C'est les termes, l'ensemble des termes scientifiques neɣ techniques i yellan deg yiwen uḍris icudden ɣer usentel n tsuqilt-nni. Wagi dagi tuḍen tyaziḍt a Mass-is. Mi neffeɣ di lecɣal-agi, yeɛni d ad nini di tedyanin-agi n kul ass, tamaziɣt s umata neɣ taqbaylit, nxuṣ aṭas deg wayagi. Wagi tura ilaq d yiwen usentel i ilaq ad muqlen imusnawen-agi-nneɣ, les linguistes-agi-nneɣ, amek ara d-naf tislak, ad d-nesnulfu awalen, yerna ilaq d awalen ara qeblen daɣen imsiwlen, les locuteurs n tmaziɣt neɣ n teqbaylit. Alors, tagi d yiwet. Tella daɣen wayen umi qqar tasuqilt timjelwaḥt. D acu d tasuqilt timjelwaḥt, neɣ s trumit qqaren-as la traduction oblique. D tasuqilt ur nelli d timsekkilt, c'est une traduction qui n'est pas littérale. Kra n wanida iqwes n titel, la modulation, neɣ tagdazelt, l'équivalence, akked udaweɛ, l'adaptation, issufuɣ-d tasuqilt timjelwaḥt. Hada huma teswiɛin n wayd, yeɛni ma yella tesqwaḍ tarrayin-agi, les méthodes-agi neɣ les procédés-agi d-nenna akkagi, ad tessufɣeḍ yiwet tsuqilt meqqren timcelwaḥt. Alors, tagi d taneggarut waqila, ad d-nemmeslay ɣef le niveau de langue, tagi nebɣa ad nesmeɛreq ciṭuḥ fell-as, axaṭer d ayen yellan meḥsub d ajdid. Niveau de langue, aswir n umeslay. D ṭṭabeɛ, d acu i d niveau de langue? D ṭṭabeɛ neɣ d aɣanib n umeslay n yiwet n tutlayt i yeddan d tiɛubbect d yidles n wid yessawalen tutlayt-nni. S trumit ad t-id-nini, c'est le caractère stylistique d'une langue d'après le degré de culture de ceux qui la parlent. D wagi, on parle d wagi mu qqaren le niveau de langue. Di tmuɣli n umsuqel, tutlayt deg-s tlata n tmeẓra, neɣ trois aspects. Illa imeslayen neɣ amawal, c'est le lexique, le vocabulaire. Tella timezwert neɣ aqɛad umeslay, neɣ imeslayen umi qqaren l'agencement. Illa yizen. Izen d anamek amatu n tinawt, c'est la signification globale, générale de l'énoncé. Voilà, le message, c'est le sens global de l'énoncé. Ihi, ma yessexṣer umsuqel yiwen deg tmeẓra-agi, amawal neɣ timezrawt, izen n tinawt, donc le message de l'énoncé, ad d-iffeɣ izleg. Safi, ilaq ad yili meḥsub, ilaq ad yili kullec yemtawa akken ad d-iffeɣ unamek-is igerrez. Illa daɣen ayen umi qqaren Le système de tonalité et spécialisation fonctionnelle. Tagi gummaɣ ad s-d-afeɣ, ur d-ufiɣ ara isem s teqbaylit, amek ara tt-id-semmiɣ. Le mot tonalité-agi. Ma ad d-fkeɣ kra n yimedyaten ara d-isfehmen d acu-t. Ad d-nini, par exemple, awal-agi tura, un décès, ma sxedmeɣ awal n trumit, un décès neɣ la mort. Dagi d acu d-yesskan? Un décès, yesɛa, ssexdamen-t di l'administration. C'est donc, il a un usage administratif. Donc, dagi tura bnadem ara d-yessuqel, ilaq ad iger tamawt ar le contexte, neɣ le registre. Le contexte n win d-ilaq ad t-yessexdem. Amedya wis sin, daɣen ma nwala ar teqbaylit, ɣa neqqim i lǧiha-agi n tmettant, ad d-iniɣ yemmut neɣ yebḍa leɛfu Rebbi. Dagi daɣen, leɛfu Rebbi ɣur-s une connotation religieuse. Lukan ma yella ɣur-s, yemmut. Yemmut. Ifuk wawal. Ifuk wawal, voilà. Yemmut uzger tfuk ccarika, akken qqaren s teqbaylit. Yemmut yilef. Voilà. Alors, nella tayeḍ daɣen, d tameslayt, une tonalité daɣen, d ayen yellan d tameslayt ideg tella la langue poétique, donc tutlayt n tfulkin, la langue littéraire, écrite, familière, populaire, akked l'argot. Ula d acḥal n yeswiren di tutlayt i yezmeren ad tili. Ma telliḍ d, amek i s-qqaren, d amedyaz, tesɛiḍ yiwen, yella yiwen uswir n tmeslayt i tessexdameḍ. Ma telliḍ daɣen d amyaru, yella wayen nniḍen. Tameslayt n ubrid n lɣaci akka, ad nini ur nessin ara tutlayt daɣen, sɛan tameslayt-nsen. Tella tin n yimǧendaren-agi daɣen yellan n ubrid, c'est de l'argot, ula nekkni tura nebda nseɛɛu tameslayt s teqbaylit, tella ccɣel l'argot. Ussan-agi, tikkelt mi ruḥeɣ ɣer tmurt, ad tesleḍ inna-yas, "Anda aql-ik tura? Anda aql-ik? Anda aql-ik tura?" Voilà, donc, l'argot, lukan teṭṭfeḍ tura grammaticalement, anda aql-ik? Amana ki, voilà. Ma nenna-d daɣen, ad nini tura, ad nessali ciṭṭuḥ aswir, ad nini s trumit, puisse-t-il se reposer en paix. Dagi tura, ma nebɣa ad nerr ar teqbaylit, dɣa s uswir-agi n tmeslayt, neɣ s la tonalité-agi yellan akka, nezmer ad nini ad fell-as tugar talwit. Icebbi Rebbi, iqubel lḥaǧa n la tonalité, la version-agi n tefransist. Ma bɣiɣ, ma lliɣ d win, ad nini, yellan ciṭṭuḥ imil ar tagi n ddin, ad d-iniɣ, ad t-irḥem Rebbi, par exemple. Wagi daɣen d yiwet la tonalité nniḍen. La paraphrase. Acu mu qqaren s teqbaylit, smeḥ-iyi kan. Tarart. Neɣ, ma nebɣa ad s-nsemmi kan akkagi, awal s wayeḍ. C'est la paraphrase. Tarart d tarrayt i sseqdacen deg usuqel ilelli, di la traduction libre. Teqwa la paraphrase, axaṭer ad teṭṭfeḍ yiwet n twinest, ad tt-id-terreḍ akken i k-yehwa. Donc, c'est une traduction libre. N kra n tseddart, neɣ n kra n uḍris yettwarun s tutlayt nniḍen. Amedya, asuqel n wuẓufen, les exclamations. Tagi, ayen din, mi xedmeɣ tasuqilt taggart ar teqbaylit, kan qqaren s trumit, ça m'a donné des cheveux blancs, iceyyeb-iyi. Jesus Christ. S teglizit. Amek ara t-id-terreḍ tura ar teqbaylit? Jesus Christ. Ad d-ineqs. Tzemreḍ ad d-tiniḍ akka. Nekkini xtareɣ-t-id dinni, enlever tacḍaṭ-ik. Ha? Neɣ qqaren tikini tikwal, enlever tifret-ik, enlever tacḍaṭ-ik. Lmalaykat. Lmalaykat. Aseṭṭar. Alors, dagi, aseṭṭar, aseṭṭar d ayen nniḍen. Par contre, am akken i d-yenna yiwen umeddakel-iw, fkiɣ-as-id, ay d-iɣer yiwet tsuqilt, tenna-k, rǧu! Yenna-k ur tezmireḍ ara ad d-tiniḍ Krist ad t-tsemmiḍ nnbi. Yenna-k axaṭer ar imasiḥiyen, Ɛisa mačči d nnbi. Au sens propre, hein? Bon Dieu direct, neɣ d Fils. Yenna-k mačči d nnbi, yenna-k, hein? C'est ça. Llan wid i s-iqqaren, llan imasiḥiyen ara k-yinin, llant les églises i yeqqaren netta d Ṛebbi. Llan wid yeqqaren d mmi-s n Ṛebbi, et cetera. Mkul yiwen amek i s-yettsemmi. Wi yeẓran. Alors, ad tt-nsellek, aḥric-agi neɣ taneqqiḍt-agi, ad tt-nsellek, ṣṣenf n tinutma d win n at waggaḍ, les soursistes et les ciblistes. Llan snat, sin ṣṣfuf, akka s-nsemmi akkagi, s teqbaylit. Alors, llan kra n yimsuqal qqaren-asen les soursistes, llan wiyiḍ qqaren-asen les ciblistes, meḥsub. Ṣafi, tfehmem ansi d-yekka wawal-agi. Les soursistes, ad d-irem, ad nɣer d acu d amsuqul n ṣṣenf n tinutma, n ṣṣenf n tinutma, d win yettaken azal i uḍris akken yettwaru s tutlayt n tanaṣlit, neɣ donc la langue source. Yekkat akken ad iḥareb ɣef talɣa n uḍris, hein, la forme du texte, ɣas ulamma yessaweḍ lḥal ad d-yessekcem iferdisen n uɣanib ijdiden, c'est-à-dire, neɣ des éléments stylistiques nouveaux deg tutlayt n waggaḍ. Wagi, donc, wagi qqaren-asen, wagi les soursistes, hein, neɣ d at ṣṣef n tinutma. Ṣafi, akken yebɣu yili, netta, d acu t-iceɣben, ilaq ad iṭṭef aɣanib-nni n uḍris yellan di tutlayt-nni n tinutma, d winna, d win i d llsas, ad s-yeǧǧ le style-nni, ad s-yeǧǧ awalen-nni. Ṣafi, ma tebɣiḍ ad txedmeḍ akkagi, ilaq, mi di tutlayt-nni n waggaḍ, ilaq ad tessekcmeḍ kra yellan, lḥaǧa d tajdiṭ, ur nelli ara d inaṣliyen deg-s. Llan daɣen, ma d imsuqal n ṣṣef n waggaḍ, les ciblistes, netta i t-iceɣben d amek ara yessiweḍ izen, le message. Ɣas ulamma ilaq-as ad ibeddel iferdisen idelsanen, les éléments culturels, n tutlayt n tinutma, s igdazalen-nsen, donc leurs équivalents, deg tutlayt n waggaḍ, akken ad yettwafhem yizen, neɣ donc le message. Akken ur t-ttwalin ara imeɣriyen d taɣawsa taberranit. C'est-à-dire akken mi ara yaweḍ ar tutlayt-nni n waggaḍ, ur t-ttwalin ara belli akken lḥaǧa d taberranit, c'est un élément étranger. Voilà. Alors, ha-t-an d tigi les définitions ɣef nebɣa ad nemmeslay. Alors, tamaziɣt deg umussu n usuqel, qrib ad nsellek. Deg umussu n usuqel, neɣ tamaziɣt et la traduction. Je connais waqil yella yiwen, llan lecɣal waqila, nemmeslay-d fell-asen, bdiɣ niqal l'état de la langue, ad tt-nessiwzel. Tameslayt n tmaziɣt ass-agi, d acu i tt-yuɣen neɣ d acu i tt-ixuṣṣen? Tamezwarut, attan iɛedda ugim n iseggasen-agi, plus de 1000 ans, la nettat di tmawit, dans l'oralité. Ulac, ur tettwasexdem ara, yeɛni, ur tettwasqedec ara tmeslayt-agi deg wayen yellan d unṣib, ama d lecɣal n uwanek, les affaires d'un État. Ṣafi, ayagi irkelli, ma tebɣiḍ, kksen-as ifadden, kkes-as ifadden Tesruḥ ayendin d imeslayen-is. Yerna même, amek i d-qqaren, amek qqaren akkenni, le champ sémantique. Yuɣal yenqes ayendin. Tayeḍ nniḍen, tagi ad tt-nettwali kul ass, tella ad neṭṭef kan amedya n teqbaylit. Nekkni asmi d-necfa, asmi d-nekker, tella tfellaḥt. Llan wid, tilawin xeddment aẓeṭṭa, xeddment afexxar. Irgazen win ur nelli ara d afellaḥ, yella a sidi, llan iḥeddaden, llan wid ixeddmen tixeddimin-agi tiqdimin, a sidi, am usɣar, inǧer asɣar, mkul win d acu. Tixeddimin-agi tura, dayen ruḥent, ɣabent, negrent. Acu i negren yid-sent? Kra yellan d ameslay, kra yellan d awal, iddan akked txeddimin-nni, iruḥ yid-sent. Yella s umawal-nsent. Ruḥ tura yiwen, tura keččini, ass-agi, di tmurt, ini-as, ini-d acu d, ad neṭṭef tura, par exemple, ad d-iniɣ awal yellan di lmaɛun s uskerzen, tisigett. Azaglu. Tagersa. Tagersa. Neɣ deg uẓeṭṭa, ad nini, par exemple, ifeggagen, neɣ igenni, neɣ wigi irkelli, d ayen akk ur ssinen. Neɣ ad tawiḍ ar lexla, ini-as, ini-d isem-is leḥcic-agi, isem-is ttejra-agi. Neɣ ma tufiḍ abeɛɛuc, ini-as, ini-d acu d isem-is ubeɛɛuc. Ur d-iqqar ara, dayen. Ayɣer? Axaṭer nekkni lweqt-nni asmi nella akken nebda nettiḥfiḍ tameslayt, nella d imeksawen, ur ẓriɣ ara kunwi. Meɛna, nekkini nella d imeksawen, ad teqqimeḍ dinna di lexla, 6, 7 swayeɛ, tesɛiḍ lweqt, ad tissineḍ d acu d ibeɛɛac, d acu d leḥcawec, d acu d ayen. Ad ternuḍ ad txedmeḍ les maths ma yella tewwiḍ, ma tesɛiḍ, ma telliḍ teqqareḍ. Hata wacu d i bɣiɣ ad d-iniɣ ɣef, acu nebɣa ad d-nemmeslay akken ad nazzel ciṭuḥ. D acu yessiwɛaren asuqel si tutlayt n taggayt indo-européenne? C'est-à-dire, ma tebɣiḍ ad d-tsuqleḍ si tmeslayin-agi n l'Europe, les langues indo-européennes, d acu yeɛni d uguren tzemreḍ ad tmagreḍ, ma tebɣiḍ ad d-tsuqleḍ ɣer teqbaylit neɣ ɣer tmaziɣt? Tamezwarut, am akken teẓram, ama d taglizit, ama d taṛumit, ad tafeḍ sɛant les mots, par exemple, di tjerrumt-nsent. Sɛant tajerrumt temxalaf, temgarad aṭas ɣef tinna, ɣef taggayt n tmeslayin yecban tamaziɣt, neɣ ula n taɛrabt. Neqreb ciṭuḥ ar taɛrabt deg wayagi. Yessiwar lḥal uqcic-agi. Ad neṭṭef les mots, par exemple. Ɣur-sen le mot d'infinitif, l'indicatif, le conditionnel, le subjonctif, l'impératif. Mkul yiwen di les mots-agi ɣur-s ayendin, meḥsub ad d-tafeḍ kra n 10, n 15 n wakuden, les temps. Nekkni d acu nesɛa di tmaziɣt? Nesɛa sin n les mots, nesɛa le mot d'indicatif, nesɛa le mot d'impératif. Anɛam, akken i s-qqaren s tmaziɣt. Di sin-agi, acu nesɛa? Nesɛa ukud, nesɛa, ma huwa, nni tlata wakuden, trois temps, izri, urmir, akked yimmal. Nesɛa les formes-nni ussiden, akked, ata Naṣer dagi, ma huwa, ma wen-d-ifk une leçon ɣef tamsirt ɣef wayagi. D wagi, tikwal, ma ara tmagreḍ yiwen wugur am wagi, tikwal tasuqilt tettas-d d timjelwaḥt, d timjelwaḥt. Ma yella akud n tigawt yemgarad ɣef win yellan deg tutlayt n tinutma. Wagi d ugur annect-ilat. Mi ara tesɛuḍ, par exemple, yiwen le conditionnel, nekkni ilaq ad d-tafeḍ. Azul, anṣuf yes-wen ar temlilit n isekkilen. Tis snat, Of Mice and Men, s trumit qqaren-as Des souris et des hommes. Am akka tettwalim, ẓriɣ nekkni s Leqbayel nḥemmel kan lḥaǧat akka tawezzlant, akkagi, bdiɣ si tmecṭuḥin-agi. Nniɣ-as amar ahat n teslit, nniɣ-as leqraya, ha? Bɣiɣ ad, anwi d, rna daɣen bdiɣ-d yiwen n ccɣel akkenni, ur ɛad isellek ara. Wagi d wis tlata, dɣa d amyaru-nnes d yiwen, l'auteur-nnes d le même, John Steinbeck. The Grapes of Wrath, yella la version française qqaren-as Les Raisins de la colère. Yella daɣen tam akken teẓram llan d isura, c'est des films, i tlata ɛad. Xaṭer John Steinbeck yettaru ungalen-ines am akken yessewjad-iten akken meḥsub mi ara d-yaweḍ yiwen i yebɣan ad ten-id-yerr d isaru, ad yaf kullec deg-s. Ad tafeḍ c'est des tableaux, mi ara teɣreḍ, ad tɛeqleḍ belli am akken hata, yewjed kullec akken, kkes-d kan kra n twinest sya, kra sya, tafeḍ-d amkan yettemcabin a winna, ad teskelseḍ asaru-nnek a bnadem. Di tikti-ines belli ungal-is ad yuɣal d asaru. Donc, hata. Alors, anwa d, hein? Dqiqa, neslef kan. John Steinbeck, s tewzel kan akkagi, ilul deg useggas 1902, immut di 68, yettwafk-as warraz n Nobel, hein, le prix Nobel, deg useggas n 1962, yura azal n 30 neɣ 35 n wungalen. Acu yeǧǧan tura, yeɛni, tisuqilin-agi ur d-ffiɣent ara wala wejdent acḥal ayagi, tamezwarut deg-sent 4 snin ayagi. Yewwi daɣen yiwen n wugur nebɣa, nezmer ad nesqerdec tura ma ad naweḍ. Les droits d'auteur, am akken qqaren. Tessnem acu d, amek xeddmen, ilaq ad teqqimeḍ 50 sna deffir tmettant n umyaru, hein, de la mort de l'auteur, neɣ 70 sna deffir tira tamezwarut, asiẓreg amezwaru n uḍris-nni. D ayen i ɣ-yeǧǧan tura neqqim armi d 2018-agi. Tura, safi, iḍrisen-agi ɣef i d-mmeslayeɣ, hna nefka-ten iqbel tiẓrigin n l'Odyssée di Tizi Uzzu, qbel ad ten-id-ssufɣen, sin-agi imezwura. Ẓram, iyyaw kan ad nɛeddi, aṭas, waqila d ayagi kan ara d-nini, ma tebɣam ad nesqerdec ciṭuḥ-agi d-nniɣ akkagi, wala niqal gemneɣ-awen-d ɣer ciṭuḥ si tektabin-agi, meqqar yiwen usebter. Ma ulac uɣilif, ɣer ciṭuḥ. Alors, uḥdiq d wa, iḥeqqa acu ur wen-d-nniɣ ara. Izwilen-agi n yiḍrisen-agi neɣ n wungalen-agi. The Pearl. Safi s teqbaylit, ma nebɣa ad, acu nesɛa s teqbaylit, bac ad d-niniḍ la, une perle. D taɛeqquct i nesɛa, d taɛeqquct. Wagi, uɣaleɣ ufiɣ-d yiwen wawal i yellan di tmacaɣt, tameɣwant. Tameɣwant, c'est la perle s tmacaɣt. Dɣa nniɣ-as, allez, dɣa d wagi. Safi, amezwaru-agi rriɣ-as tameɣwant seg yilel, xaṭer tikwal s teqbaylit ilaq ad tessefhmeḍ acu n tmeɣwant ɣef tettmeslayeḍ. Tis snat-agi daɣen, azwel-agi-ines Of Mice and Men. S trumit rran-t-id akkagi, Des souris et des hommes. Nniɣ-as tura, dagi tura twalaḍ belli le niveau de la langue-nni faf qqaren akkenni, faf i d-ttmeslay seg dinna, et puis llan daɣen wacu umi qqaren le champ sémantique deg yiwen wawal. D acu i tzemreḍ ad tesxedmeḍ, am akken i wen-d-nniɣ tura seg dinna, yella wawal-nni n tala, yella, tala, c'est une source. Ameɛna, ma yella tebɣiḍ ad tesxedmeḍ am akken c'est une source de données, ad inu yesɛa ara lmeɛna, ulac wara k-t-ifehmen. Safi, ilaq ad t-id-tsemmiḍ akken nniḍen. Ula dagi, donc, bḍan-as, ẓran, waqila nekkni tura ɣur-neɣ, di tmacahut yellan dagi, di teqsiṭ yellan da, yella yiwen d uḥdiq, wayeḍ d ungif. Dɣa semmaɣ-as Uḥdiq d wungif. Wagi d azwel-ines. Rǧu kan ad waliɣ ma d tagi i d tamezwarut. Uḥdiq d wungif. Yiwen usebter kan akkagi, kra n ikilumitren ɣer wenẓul n Soledad, din asif n Salinas iḥers-d iman-is ɣer tama n tɣaltin, la yettmiri d azegzaw s telqey. Aman-is tura mmuẓɣlen, acku ayen din d akud i yesɛedda la yettḥukku tismert-is ɣef yijdi-nni awraɣ yesserɣ yiṭij, akken armi d-iwweḍ ɣer temda-ya tudyiqt. Seg yiwet n tama n wasif, sswaḥel iwraɣen n tɣaltin ngezwaren metwal tiqacucin n idurar n Gabilan. Ma ɣer tama n tansa, aman ttuẓerrben s tarrayin n yisekla. Yal tafsut, timemmayin tizegzawin rrant tili, afras i d-ttawint tḥemmalin n tegrest yezrin, mazal-it inṭeḍ ɣer ifer d cceḍ d arqaq ijguglen d akessar. Kra n isekla iwumi semman sycamore, neɣ s tefransist les faux platanes, icuban isemlen, s ifer-nsen akked ifurkawen-nsen iberbacen, sberbren ɣef temda-agi n wasif. Ɣer leryaf, anida akken i d-iga wasif tiftisin, plage, s yijdi, ifer i d-iɣlin isenna, iḥḍem armi ma telḥa-d ula d tazermemmuyt, ad ikker ugedrez d uskerwec. Dɣa, iwtal, mi ara d-ffɣen seg teẓgi, ḥemmlen ad sgunfun din ɣef yijdi lewhi n tmeddit. Imukan anida illexs yijdi, iččur d tirkiḍin n izirdiyen, neɣ daɣen tid n iqejjan i d-ikkan si leɛzayeb i d-izzin. Ma d tirkiḍin sut tfenza, d tid n tzerzayin i d-irezzun ɣer umḍiq-a akken ad kksent fad mi ara d-iɣli yiḍ. Abrid gar tmemmayin akked isekla nniḍen i t-ineǧren, d arrac i d-ittasen seg leɛzayeb n leḥnaḍa akken ad ɛummen deg temda-ya talqayant. Yerna, tikwal, ttaken-asen ṭṭriḥa mi ara ten-id-afen dagi imǧeddren i d-ittṣubbun seg ubrid ameqqran akken ad uraren deg temda-ya d ciṭṭuḥ-agi n teftist ɣef yiri n wasif. Akka ɣer tama n wadda n yigli, yella yiwen uzeqqur n useklu yeɣlin annect-ilat. Ɣer tama-s, yella uɛemmur n yiɣden i d-ǧǧan ayen din d ifurna n tmes, ma d azeqqur-nni yettwalken seg tɣimit n yimdanen i d-irezzun ɣer umḍiq-a. Ɣer lewhi n tmeddit, deg wussan uɣamac, ittenkar-d yiwen ubeḥri i yetthuzzun afriwen n yisekla. Ma d tili, tebda la tettali metwal tiqacucin n tɣaltin. Ɣef yijdi n teftist, iwtal ha-ten ad sgunfan amzun d iẓra imiɣdanen ineǧǧer ufus. Dɣa seg tama n ubrid ameqqran, ikka-d dderz n iḍarren mi ɛefsen ɣef ifer-nni uḥḍim. Iwtal mi slan, uzzlen akken ad ffren, ibellireǧ iɣawel israfeg, irra d akessar akken idda wasif. Imir d amecṭuḥ, amḍiq-nni yuɣal ur d-teggri deg-s tudert. Dɣa ha-ten-ad sin n yirgazen ḍallen-d seg umḍiq-nni gar isekla, kecmen-d ɣer tebḥas-nni ɣer tama n temda-nni tazegzawt. Lḥan-d wa deffir wa, d akessar, deg ubrid-nni n uḍar. Dɣa ula mi d-wwḍen ɣer tebḥat-nni, qqimen akken wa deffir wa. Iselsa-nsen d iserwula akked tsedriyin n lqeṭn azuran, s teqfilin n wuzzal n nnḥas. I sin qqnen irazalen, d icaputen, d iberkanen, iwumi ur d-teggri talɣa. Yerna i ssinglent s tferṣuday, ttuḍebbqent, ttwakemsent, jguglent akken ma ɛdel ɣer tuyat-nsent. Argaz amezwaru d amezzlan, d imɣiwel, d aras uqadum, allen-is d tuqḍiɛin, ur ǧǧint amkan, iɣes-is d azuran, yal tama deg tfekka-s twenneɛ, ifassen d imecṭuḥen d uǧhiden, d iqejbabaren, taɣenǧurt-is d taɛeqqaqt n yiɣes. Win i d-yelḥan deffir-s, ixulef-it di kra ma yella. Annect-ilat, udem-is ur ɣur-s kra n zzin neɣ lmelḥ, allen-is d timeqqranin, d tufsixin, tuyat-is d idurar, mmarent d akessar. Tikli-ines d taẓayant, izzuɣur iḍarren-is acemma, amzun d tikli n ujgelgal, n urs. Mi ileḥḥu, ur isḥillif ara s iɣallen-is, ddan kan akken d akessar, war afud. Ṣaḥit. Twalam imi wen-d-nniɣ aṭablu-agi amezwaru, taflwit-agi d tamezwarut, tura tt-teṣṣreḍ, ha-t-an. Yefka-yak-d anda tamda-agi twala-tt, tettwaliḍ akkagi, teẓriḍ amek tga. Tura, ma nesɛa kra n dqiqa, nezmer ad wen-d-ɣreɣ deg wagi nniḍen yiwen usebter akkagi. Ma twalam, ha? Ma twalam iruḥ lḥal, wagi, warut ayɣer i teɛǧeb tmacahut-agi yellan, xaṭer dɣa di laṣel d tamacahut, qqaren-as, c'est les contes populaires n Mexico, n tmurt n Mexique. Ihi ttmeslayen-d ɣef yiwen uṣeggad i d-yufan yiwet n tmeɣwant ifazen. Ihi yebda la yettargu, la yettmenni. Iḍmeɛ tameɣwant-nni ad t-id-tessufeɣ di lḥif-nni n wayen yella. Ameɛna, ẓra, yettmeslay tura wagi d Ihendiwen, les Indiens du Mexique. Ɣur-sen, am akken teẓram, llan-nni, ahna ddaw uzaglu n imellalen-nni yellan dinna, les Espagnols. Yiwet, ma bɣiḍ, bɣan kan ad ten-ǧǧen akkenni, nihni ay ilin d iqerray fell-asen. Ad twaliḍ, s wanect-agi i teɛǧeb teqsiḍt-agi, axaṭer ma bɣiḍ, lḥala-nneɣ nekkni d tinna. Yiwen uɛekkaz i ɣ-iwten. Tamacahut-agi, ma tebɣiḍ, ufiɣ-tt am akken swaswa am teqsiḍt-nneɣ ass n wass-agi nekkni s Imaziɣen. Akken i k-iɣ-, ad d-iɛeddi win ak-yini, kunwi! Amek akka ara txedmem akka lecɣal weḥd-wen, akka am akken zeɛma tzemmrem i yiman-nwen? Tu vois, ismawen armi ɣ-d-xedmen la liste. Ha? Tamdint tga amzun d actal-nni yettidiren. Actal, nekkni neqqar actal, awal-nni di tmaziɣt qqaren aɣersiw. Mais actal, ma tebɣiḍ, yezmer ad yili c'est un bétail, neɣ, c'est un animal, l'animal, quoi, l'animal. Tamdint tga amzun d actal-nni yettidiren akken d tigrurin, neɣ d ibeɛɛac yettidiren di twergiwin. Tamdint ɣur-s aẓeṭṭa n yided. Ided, c'est des nerfs, un système nerveux. Aqerruy, tuyat d iḍarren. Yerna yal tamdint temgarred d tiyaḍ. Ur tettafeḍ ara snat igdan. Ur tettafeḍ ara snat yellan kif kif. Daɣen, tamdint ɣur-s taɣara-ines amek tettraq, comment elle s'émeut, c'est-à-dire, comment elle exprime ses émotions, hein. Am wakka, amek ttenfufuden isallen deg temdint d adrug, c'est un mystère. Ur nesɛi tifrat. Anfufed n isallen izwar am ferzeɛ n yigerdan ara yalsen awal, yugar di temɣawla win ssawaḍent tlawin deg tqulhatin-nsent nnig ẓẓrubat. Ihi, isal izwar Kino d Joanna, wigi d sin-nni les personnages. Ihi, isal izwar Kino d Joanna d iṣeggaden ɣer taddart-nni m tɛecciwin, ided n temdint isgar yakan s yisal-nni. Kino yufa-d tameɣwant i tent-yifen akk deg umaḍal. Arrac imeẓyanen yuzzlen armi nezfen ɣer tyemmatin-nsen akken ad asent-ssiwḍen isali, ufan-tent slant. Isali yuɣ yal tama deg taddart-nni m tɛecciwin, yuɣal yerra d akessar metwal tamdint m yexxamen n weẓru d lǧir, amzun d lmuja mi ara teskuffut. Iwweḍ ɣer umezruy, ɣer umeẓẓuɣ n waggag. Aggag c'est, hein? Wagi sxedmeɣ dinna, c'est le prêtre, un ecclésiastique, un personnage religieux. Mi la ileḥḥu deg tgemmi-ines, iban ɣef tmuɣli-s d win yettxemmimen ɣef kra n taluft. Dɣa immekta-d dakken timezgida, donc l'église, teḥwaǧ sya u sya kra n usileɣ, des réparations. Yuɣal daɣen la yettxemmim ɣef wazal n tmeɣwant-a. Ha-t-an tura la yettɛaraḍ ad d-immekti ma iḍher-as i mmi-s n Kino. Aḍhar-agi, sxedmeɣ-t i les baptêmes, baptisés. Dagi i yellan, ur sɛiɣ ara. Daymi wen-nniɣ belli tikwal mi ara tettmeslayeḍ ɣef temsal-agi i d-yettawin asɣan nniḍen, ur nesɛi ara akk amawal, ur nesɛi ara awal. Iḍher n mmi-s n Kino, neɣ wissen ma mačči d tisulta i t-id-iwwin ɣer tmezgida. Isali, ha-t-an iwweḍ tura ɣer tmeẓẓuɣt n yimawlan n tḥuna, dɣa ṭṭerḍqent wallen-nsent ɣef iselsa n yergazen i deg ur zzenzen aṭas. Isali iwweḍ ɣer umejjay, makken yella yeqqim akked yiwet n tmeṭṭut gar tmuḍatin-is, yerna ta, aṭṭan-is iban, d tewser. Acu kan, ula d yiwen deg-sen ur d-ineṭṭeq s tidet-agi. Asmi d-iban d akken d Kino iɣef ttmeslayen, iga-d i yiman-is udem amaglay, il a pris un air sérieux, u yenṭeq-d amzun d amezzarfu. D yiwen deg yimsaɣen-inu, i d-yenna umejjay. La ttdawiɣ mmi-s seg tuqqsa n tɣirdemt. Syin akkin, ibren allen-is acemma d asawen armi kecment deg teḥnayin-nni n tassemt, dɣa yebda la d-ittmekti Paris. Yemmekta-d d akken taxxamt-nni ideg yezdeɣ, tura tban-as-d d annect-ilatt, yerna d m lefcuc. Tameṭṭut-nni ukud illa imiren, izgan tesguṣem, tura tban-as-d d tucbiḥt d tukyist. Ɣas ulamma ula d yiwen deg imerkiden-a ur t-tesɛi, yiwen deg les qualités-agi. Yuɣal umejjay irra-d tamuɣli-s ɣer tmuḍint-nni tamɣart, dɣa yewwi-as-d Rebbi amzun d netta i yeqqimen deg usekcu di Paris, axdim la as-d-itteldi tajlact n ccrab. Ma txedmeḍ asuqel? Asuqel n teqbaylit ɣer tutlayt nniḍen, ma tessuqleḍ, akka ad d-tiniḍ ungal, neɣ anezgum, neɣ tamedyazt. Ɣur-i, icebba-yi-d Rebbi yewɛer mliḥ ad tessuqleḍ tamedyazt ɣer tutlayt nniḍen. Tezgina thedreḍ ɣef leṣnaf, xilla n leṣnaf usuqel. Tamedyazt, yeɛni, d acu akken twalaḍ keččini, ṣṣenf ilaqen ad yessexdem win ara yessuqlen tamedyazt, ama di teqbaylit ɣer tutlayt nniḍen, neɣ i tutlayt nniḍen ar teqbaylit? Ẓriɣ keččini d ayen i k-iceɣben, axaṭer d amedyaz, tesɛiḍ, textareḍ Musa, han ad d-issufeɣ yiwen udlis deg wayd i d-irra tamedyazt s teqbaylit, nnefs, azgen deg-s s teqbaylit, azgen s tefransist. Acu ara k-d-iniɣ, style ilaqen, d acu, l'adaptation i ilaqen. Xaṭer tamedyazt ur tezmireḍ ara, mačči d ayen, ur tezmireḍ ara ad s-txedmeḍ tin umi qqaren akkenni tasuqilt timsekkilt. Une traduction littérale. Lekdeb, ur tesɛu la aqerruy wala ayen nniḍen. Safi, d acu i k-ilaqen dinna tura, c'est l'adaptation, d adawar. Hada ki ttwaliɣ nekkini. La paraphrase. D wigi i tzemreḍ ad tesxedmeḍ di tmedyazt. Llan wid i s-iẓewren, am akken twalam, teɣram ayen ixdem Dda Lmulud ɣef isefra n Ccix Muḥend neɣ n Si Muḥend Ulmḥend, d lḥaǧa lɛali. Lḥaǧa lɛali, axaṭer izmer-asent i snat tutlayin, i snat n tmeslayin, issufeɣ-d deg-sent ayen icebbeḥ Rebbi, ulac wi izemren ad t-id-ixdem akken, siwa netta, mi yessen timeslayin-agi akken ilaq. Enfin, yeɛni, mačči siwa netta, ad nini Ferɛun daɣen t-ixdem akkagi ula d, kif kif ula d netta yessen timeslayin-agi, sin. Hata. Mi nniḍ s trumit ad d-nini c'est un exercice difficile. C'est un exercice difficile, mačči d ayen isehlen, ilaq ad d-tafeḍ yiwen, yeɛni, iɛubbjen di tmeslayin-nni, di tutlayin-nni i snat, akken ma i d-issufeɣ kra, yeɛni, yesɛan kra unamek, mebla ma yesruḥ niveau de langue-nni, mu nsemma akkenni tifulkin n tmeslayt, aswir n tifulkin n tmeslayt. Ruḥ a Ǧen. Kemmini ilaq tura nnefṣ akk n wigi, nnefṣ yinem, axaṭer imi, Imi d-usiɣ. Imi d-usiɣ. Ah, d-yaẓen. Azul fell-ak, tanemmirt i usarag-agi. Nekkini bɣiɣ ad k-id-seqsiɣ iswi n win yebɣan ad d-ixdem akkagi lxedma s trumit, s l'anglais neɣ s chinois, peu importe, ad tt-id-yerr ɣer teqbaylit. D acu d iswi-ines? Nekkini seqsiɣ iman-iw, iswi n yiwen yebɣan ad d-ixdem akka, ma d agella yebɣa Leqbayel, wid yessnen taqbaylit, ad ɣren leqdic-nni, wa t-issinen, akken neqqar irkelli les auteurs du monde, neɣ yebɣa ad s-yefk udem aqbayli. Xaṭer zgelli mi tettmeslayeḍ ɣef Muḥya, teqqareḍ-d wigad-agi akk d aḥric, u netta d aḥric nniḍen. Yeɛni leqdic-ines, xaṭer Muḥya asma ad tesleḍ d acu leqdic-ines, ad teɣreḍ neɣ ad tesleḍ, xaṭer ixdem akk di les cassettes, ur s-teqqareḍ ara akk c'est des adaptations. Am zgelli mi teqqareḍ ayen i txedmeḍ akken keččini tettmeslayeḍ ɣef temda wala. Ayen akk yella ɣur-neɣ. Meɛna ismawen, les personnages-nni ulac-iten ɣur-neɣ. Fayki i k-id-steqsaɣ ɣef yiswi, iswi. Yeɛni keččini tesɛiḍ azref ad tbeddleḍ ismawen i les personnages neɣ ala? Yiwen akka asmi ixdem une traduction. Est-ce qu'il a ce pouvoir de modifier les personnages? Neɣ ad ten-yeǧǧ akken? Ukan as-tsemmaḍ Akli, as-tsemmaḍ akka, akka, ur s-teqqareḍ ara iḍerru deg tmura nniḍen, iḍerru di tmurt n Leqbayel. Wagi, yeɛni, d asteqsi-inu, d acu i d iswi n win ixeddmen leqdic-agi? Tis snat, leqdic-agi ixeddem-it iman-is, neɣ ilaq ad t-ɛiwnen wiyaḍ bac akken ad yaweḍ ɣer s iswi-agi, xaṭer la traduction, c'est pas une petite affaire. Asteqsi wis tlata i t-id-iniɣ s trumit, est-ce qu'il y a une traduction fidèle? Tanemmirt. Alors, ma cfiɣ ɣef yisteqsiyen-nni-inem. Ad d-nebdu aneggaru-agi. Est-ce qu'il y a une traduction fidèle, hein, tamezwarut, am akken i d-nenna, twalaḍ aseqsi-nni akkenni ɣef i d-nemmeslay deg umezwaru maḍi maḍi, nenna-d tasuqilt tura, ma d taẓuri neɣ d taɣult. Ayɣer? Axaṭer txuṣṣ, justement, meslayen-d yak, tella yiwet ad tili d tasuqilt timsekkilt, hein, c'est une traduction littérale, ara iqadren, surtout ma yella win i tt-id-yerran, ad nini ad yili ṣṣef-nni n At Tinutma, c'est un sourciste. Yezmer ad s-yeṭṭef ciṭuḥ deg wagi teqqareḍ akka la fidélité-agi. Ma yella daɣen tin ḥan acu t-iceɣben d ayen d amek ara tili di tutlayt n waggaḍ, din yezmer ad s-yefk ṭṭabeɛ nniḍen. Dagi tura d, est-ce qu'elle peut être fidèle? Tezmer. Tezmer. Ulac acu yeɛni, surtout ma yella txedmeḍ s bnadem gar snat n tutlayin yettemcabin, yellan deg yiwet n taggayt, de la même catégorie, yeɛni akkagi tura ma yella txedmeḍ tasuqilt si teglizit ar tefransist, neɣ si tespenyult ar tefransist, yiwet n twacult-nsen, yeshel akken ad d-tafeḍ awal iqublen wayeḍ. Tura ma yella, c'est vrai, tesɛiḍ lḥeqq. Une traduction n'est jamais neutre. Dagi bɣiɣ ad, Non, je parlais pas de neutralité. C'est ça. Fidèle dans le sens, est-ce que le traducteur est capable de saisir les nuances culturelles. C'est difficile. C'est difficile, axaṭer ismawen, xas ulamma, yeɛni, am akken d-nniɣ. Tura, en fait, llant snat. Tura, ma tebɣiḍ fek nniya-m, kemmini tebɣiḍ ad, am akken d-nenna, tebɣiḍ ad tt-id-tawiḍ am akken tella, ha? Ma yella daɣen di zzyada ɣef wayenni, tutlayin-nni n waggaḍ akken d tin utma, usant-d ma tebɣiḍ, ad nini, gdazalent, hein, elles sont parallèles, hein, elles sont équivalentes. C'est possible. Yezmer, yeɛni yezmer bnadem ad, ulamma yeɛni tutlayin, il y a toujours des petites nuances, am akken i tent-id-fkiɣ seg yella kra n yimedyaten-nni. Acu akken win nniḍen, useqsi-nni? Isma, tinna, voilà. Alors, l'adaptation-agi neɣ adaweɛ-agi tesɛa daɣen xilla n ṭṭerǧat akkagi. Il y a plusieurs étages, plusieurs niveaux d'adaptation. Tzemreḍ ad tadaptiḍ kan akka ad tbeddleḍ kra imeslayen, tzemreḍ ad tawḍeḍ arma tbeddleḍ-as kamel, am akken ixeddem Muḥya, yettbeddil ismawen, yettbeddil, tzemreḍ, meɛna effectivement, xilla i yeɣran, mi ara ɣren akka ayen i d-yura Muḥya, am akken i t-id-yenna Ɛmer Mezdad deg yiwen uḍris akken i d-yura, yenna-yak, mi ara teɣreḍ lḥaǧa n Muḥya, ad teggalleḍ ur tḥennteḍ ar d taqbaylit i t-wwin. D netta i t-id-yesnulfan. Tagi tura, yeɛni, nesɛa zzher imi d-nesɛa yiwen am Muḥya. Lukan ad d-rnun zeɛma akken am netta waḥed kra n 100 neɣ 200. Nuɣal ar tmurt. Ara nesɛu tamurt, ad nuɣal. Kemmel awal. Axaṭer seg yid akken testeqsa-d ɣef yiwen wawal akken i d-nniɣ belli nesɛa yiwen wawal neqqar-it, neqqel. Amek? Neqqel. Neqqel. S tiniḍ akken kan ineqqel. Neqqel, nessexdam awal-agi, démarre, akken kan, iqleɛ. Neqqel, neqqar iqleɛ. Akken kan iqleɛ, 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 teqleɛ ṭumubil, telḥa. Voilà, nessexdam-it di ṭumubil. Yeɛǧib ara wagi. Aha, ma s-bɣa d-iniɣ awal yessexdam, awal yellan. Xaṭer ilaq ad nẓer, yella, awal ilaq ad t-id-nezwir. Tis snat, testeqsa-d ɣef Muḥya f yiḍrisen. Llan iḍrisen i d-yeffɣen di tsuraf, iḍrisen n Muḥya i d-yeffɣen di tesɣunt, di tisuraf n Paris. Nekk s timmad-iw, yedda-d deg ufus n ifassen-iw aḍris n tmezgunt Aneggaru di yal tawwurt, s lekmal, mačči d axaṭer winna d aḍris meqqer. Safi, ẓriɣ-t yella yettwaru, yettwaru. Daɣen bɣiɣ ad d-iniɣ ɣef tsuqilt-agi, l'adaptation, cukkeɣ llan snat leḥwayeǧ. Axaṭer tura di teqbaylit, ilaq ara, masalan, neqqar kan iḍrisen anda akken i d-iheddren fell-aneɣ kan. Axaṭer nekkni d acu i ɣ-ixuṣṣen ass-agi, ilaq ad nessiweḍ akken di teqbaylit ad yili kullec. Ad yili yidles-nneɣ, ilaq ad naf daɣen deg-s s teqbaylit idlisen nniḍen. Di lemtel, nekkni nesɛa ugur, ass-agi taqbaylit tezmer ad nehder kan ɣef taddart, ɣef lexla, ɣef tfellaḥt. Ɣef tfellaḥt, ur nezmir ara ad nehder ɣef temdint, ɣef lluzinat, ɣef ṣṣnaɛt, xaṭer ass-agi ad ddmeḍ ungal, tadyant teḍra di Montréal, di lemtel, neɣ di New York, ur nesɛi ara s teqbaylit s wacu ara nsemmi akk-nni ayen akken akk yettili daxel n wungal. Nekkni ilaq ad nessiweḍ ad nexdem ungal, ad nsuqel ungal, ilaq ad t-neǧǧ di New York, s iwudam-nni-ines, s yidles-nni-ines, s kullec. Maca ilaq acu kan ilaq ad t-naf s teqbaylit. Tagi d tidet, yeɛni, akken qqaren s teqbaylit, ur d-tesmektay ara agujil ɣef imeṭṭawen. Ilaq ad nexdem ɣef snat n leǧwayeh. Ilaq ad tili l'adaptation, akken ad tt-ixdem Muḥya. Yefka-yas ṛṛuḥ n teqbaylit, yefka-yas ṛṛuḥ n teqbaylit. Wina yelha, yelha xaṭer netta meḥsub d amezwaru, netta ayen ixdem d amezgun, netta d théâtre, ma tebɣiḍ, iban, yeɛni, iswi-ines. Yesseqran-aɣ-d, meḥsub yesseḥmel-aneɣ, meḥsub yelli-aɣ-d tawwurt. Meḥsub ibeggen-d, netta yebɣa ad ibeggen belli taqbaylit tezmer. Belli taqbaylit tezmer ad d-tini taktiwin nniḍen, tezmer ad d-tehder ɣef idelsan nniḍen, ad d-tawi seg idelsan nniḍen. Umbeɛd tasuqilt daɣen, axaṭer mi akka d-tehder. La démarche-agi ɣef i d-tettmeslayeḍ a Muḥ, d tagi nekkini justement i d-wwiɣ. D abrid-agi i d-wwiɣ, nniɣ-as, nebɣi tamaziɣt-agi, taqbaylit, ad teṭṭef, ad waliɣ ma tezmer ad teṭṭef tasawent i tutlayin-agi, tatrarin-agi, am teglizit. D ayen i nhan ma bɣiɣ nekkini, deg wayen i d-uriɣ akkagi, j'ai évité l'adaptation-agi, nettmeslay akkagi. Nniɣ-as, xas ulamma ilaq ad sxedmeɣ wigi, les néologismes-agi, llan, llan, ilaq ad ten-nessexdem, ulac iwumi-ten. Tikwal meḥsub, ma yella wamek ara sen-ɛeddiɣ akka ciṭuḥ, xeddmeɣ-tt akkenni, ḥemmleɣ inahan ayen din i d-rriɣ les archaïsmes, justement, d awalen iqdimen. Ameɛna ma ilaq ad t-id-tiniḍ, ma ilaq ad d-tiniḍ awal-nni, ba, yella deg dictionnaire, yella, ad t-id-tiniḍ, ba, donc la démarche-agi, d tagi i d-wwiɣ ula d nekkini, effectivement, ǧǧiɣ-asen akkenni le contexte-nni, le contexte culturel-nni, ǧǧiɣ-as le vocabulaire-nni n tutlayt n tinutma. Ruḥ, awa. Tamezwarut, tanemmirt-ik. Ass-agi ḥulfaɣ iman-iw ɣriɣ. Ass-agi iɛeddan sɣarayeɣ arrac, ass-agi d nekk i yeɣran, tanemmirt-ik. Fket-as-d lqahwa, aqcic-agi. Ad d-iniɣ acuɣer, axaṭer 10 snin, neɣ 20 sna-agi iɛeddan, neɣ kter, rriɣ-d ɣer teqbaylit Antigone n Sophocle. Teɛjeb-iyi amek tebna, yernu timetti-nneɣ akked tmetti tagrigit qrib nemqarab cwiṭ, xedɛeɣ di tiqdimin-nni di teglest. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ awal belli akken yebɣu yili, tili nniya n walbeɛḍ, yili lebɣi, neɣ tili tezmert n walbeɛḍ, ilaq ad neḥfeḍ, ad nesɛu tussna. Aseggas-agi tasdawit tewwi tasuqelt d abrid weḥd-s, s tussna-ines, s tarrayin-ines, s tedrimt-is. Tma xedmen-tt amzun akken d asenfar i yiman-is. Ur tekcim ara di tesnilsit neɣ di tsekla n wayen nniḍen. Tewwi abrid-is i yiman-is. Awufan nekkni daɣen s Leqbayel, ṭawaleɣ, ttekkiɣ di tseqqamut-nni n Belɛid At Ɛli, i d-theggi Tregwa. Ttwaliɣ tiswiɛin tullisin d-ttarun yilmeẓyen-nneɣ, telmeẓyin. Ad takiḍ belli mačči d taqbaylit. Ayɣer? Mi tewweḍ ɣer twinest-nni, ad ak-id-tewwet akka s udem, fehmeɣ-tt, acu tebɣa ad d-tini, bṣeḥ s trumit i tt-fehmeɣ. Ɣas akken tura s teqbaylit. Ayɣer annect-agi? Axaṭer tamezwarut, taqbaylit ur tessaweḍ ara ad tesɛu tasdawit-ines, lɣaci-nneɣ yessnen yettarun s teqbaylit, d taqbaylit i ɣran, ur ɣrin ara s teqbaylit. Dagi yemxalaf ṛṛay. Ad teɣreḍ s teqbaylit neɣ ad teɣreḍ taqbaylit. Neɣ nesɣaray akk taqbaylit. Bṣeḥ ur neqqar ara s teqbaylit. Ur neqqar ara tussna, ur neqqar ara tusnakt, ur neqqar ara amezgun, ur neqqar ara akk tussniwin nniḍen s teqbaylit. Xaṭer annect-agi mi ara ɣ-d-yawi, ad ɣ-iqerreb ar zdat. Tagi d yiwet. Tin ɣer-s, Wakken ad yessiweḍ wa, akken t-id-tenniḍ Lina, bac ad yessiweḍ wa bnadem ad d-yessuqel si tmeslayt ɣer tmeslayt, ilaq ad yili yeɛba di tmezwarut, ad yili di snat. Mi d-tenniḍ akken awal-nni, la source. Tinutma. Tinutma. Nekk ssexdameɣ yiwen wawal nniḍen. Ssexdameɣ tagemt comme source. Anda d-ttagmen. Anda d-beddu. Anda d-ttaddamen. Tagemt i ssexdameɣ. Mbeɛd tikkelt aggaḍ yelha, iɛǧeb-iyi. Ilaq ad yili bnadem yessen tameslayt-agi u tameslayt-agi. Ad wen-d-fkeɣ amedya. Ṭaher Ǧawed, asmi d-yerra ɣer teqbaylit, ɣriɣ-t akkagi, Uha lemri n Crif Xeddam. Qqareɣ-t-id akkagi, ur rriɣ ara lbal-iw belli d ayen isem-is d tasuqelt n Uha lemri n Crif Xeddam. Bṣeḥ seg wakken i yi-iɛǧeb, uɣaleɣ armi i d-yessuki, armi d akken ukiɣ, wwḍeɣ-d ar taggara, ufiɣ-d belli d asefru n, isem-is, n Crif Xeddam. Ayɣer? Xaṭer tasuqelt-nni truḥ amzun akken zeddiget am waman s trumit. Yefka-yas ṛṛuḥ-is s trumit. Am akka, Muḥya yefka-yasent ṛṛuḥ i tceqqufin i d-yura akkenni s teqbaylit. S teqbaylit. Hata. Bɣiɣ kan ad d-rnuɣ awal-agi n tussna-agi, ilaq lɣaci ad issinen. Asentel-nni f ayef ttarun. D winna. Ad issinen taqbaylit-nni swayes ara arun, yakk tameslayt-nni, anda d-ugmen tasekla-nni ara d-ssuqlen. Wagi ilaq ad yili, nnig waya, win ur nessin ara, win yessen taqbaylit, ma dɣa kini ulac awal-agi ɣur-s netta, ad iruḥ ad t-id-yesnulfu. Dagi, llan wawalen llan ttmenṭaren di temnaḍt ar tayeḍ. D acu, imi ur t-yessen ara, yesnulfa-d awal. Am akka ur yeqqin ara netta d wawal nniḍen. Ur yettak ara ṛṛuḥ-nni, ikan ad yessexdem awal nniḍen. Tanemmirt-ik ɣef wass-agi ar ɣur-i. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Anwa nniḍen? Bɣiɣ ad k-id-sseqsiɣ, seg le titre-nni tefkiḍ i la traduction-ik, Meḥduq akk. Ungif. Meḥduq d wungif. Nekkni di tmacahut ɣur-neɣ neqqar Meḥduq d Megnun. Menguf. Bɣiɣ ad ẓreɣ ma yella umgarad gar wawal-agi textareḍ keččini. Uḥdiq. Nekkni neqqar ungif, neɣ ɣef ungif i bɣiḍ ad d-tiniḍ. Nekkni neqqar-as Megnun i s-neqqar. Ur ẓriɣ ara di tmucuha i selleɣ, asmi lliɣ mecṭuḥeɣ. Aṭas n imeslayen i yellan, mačči yiwen. Meḥduq d Megnun. Aṭas, nekkni neqqar, lǧiha-nneɣ nekkni, amazul n lebḥer. Kun dinna, ad wen-d-iniɣ amek, amezwaru, wagi, rriɣ-as Uḥdiq d ubuhal. Alors, asmi t-fkiɣ i ayamun-nni n Ɛmer Mezdad, yenna-k, ẓriɣ, lukan am nekkini ad s-terreḍ axir ungif. Ma tebɣiḍ, c'est un terme plus général, ah. Nniɣ-as adopté, im akkagi. Voilà, donc, Ma tsemḥeḍ, yemken akka ɣur-neɣ i tt-ssawalen zik, tamacahut d wungif, d wungif. D wungif. D wungif. D awal neqqar daɣen, Uḥdiq-agi ur nesɛi ara isem-is s teqbaylit, ur ssineɣ ara, ur ssineɣ ara. Uḥdiq. Uḥdiq, amek i s-neqqar s teqbaylit? D wungif. Uḥdiq d wungif. Uḥdiq d ubuhal, neɣ uḥdiq s... Nwa d aɛrab uḥdiq-agi. Xaṭi, xaṭi. Uḥdiq, mi ara d-tiniḍ, il y a deux sens, c'est... Voilà. Intelligent, le win daɣen, il a poli. Poli. Tella deg-s la politesse, tella deg-s, voilà. Il y a deux sens. Dagi le sens-agi, voilà. Win iḥercen dagi. Ɣur-k awal. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tanemmirt ɣef lǧehd-agi txedmeḍ. Iwakken ad d-tawiḍ amezruy ama n usuqel ama d wayen txedmeḍ. Malheureusement, ur d-thedreḍ ara aṭas ɣef wayen txedmeḍ. Par modestie, mais kunwi ɣur-neɣ d ayen yesɛan lmeɛna aṭas. Lqima aṭas mi d-terriḍ Steinbeck. Ama seg d aɛrab qqaren-as Steinbeck. Steinbeck. Steinbeck ɣef teqbaylit. Ahat gar wayen akk i bɣiɣ ad d-rnuɣ ɣef wayen d-tenniḍ, acuɣer ad d-nessuqel deg tutlayin nniḍen? Mačči kan d lmeɛna ma d-yessuqel yiwen deg trusit, mi d-ssuqlen Iṛumyen la littérature russe ar trumit, mačči d ungalen i xuṣṣen Iṛumyen. Axaṭer yella wayen nniḍen, ma d-tessuqleḍ un auteur, tu traduis neɣ tu importes le style. Le style nekkni i ɣ-ixuṣṣen di teqbaylit. La tagi, wala wagi, mais il y a tout le contexte culturel, là. Aussi, ouais. Ih, tura mi ara tettaruḍ, ad taruḍ ɣef wayen yellan deg yidles-inek, suivant tes référents culturels. Am akka tura, par exemple, lukan ad sen-teḥkuḍ amek nxeddem timceḍt deg yiwet taddart, neɣ amek tbeṭṭu taddart d leṣfuf, ha? Ahat ur tt-sɛin ara akk anda nniḍen tagi. Ça fait, voilà. Donc, ça fait sin wudmawen i yellan, nniɣ-d belli di tsuqilt, bnadem ad d-yawi style, neɣ win umi qqaren akken semman-as, c'est un néologisme, semman-as aɣanib, mais en fait, il paraît que c'est une erreur. Ilaq ad yili d aɣanim. Teẓram akkagi? Awal-agi n uɣanib, pour dire le style. C'est une erreur de frappe. D aɣanim. Ameɛna dayen, ibda yewwi la pris son envol, ruḥ čerret-id ar deffir. Annect-agi, dagi, style-agi d lḥaǧa meqqren mliḥ. Axaṭer, ayɣer, gar tsebbiwin, ayɣer Leqbayel ur qqaren ara ayen yuran s teqbaylit? Nekk ufiɣ-d akkenni, s timmad-iw ɛerḍeɣ ad ɣreɣ kra n wayen, mačči argel, kra n wayen yuran s teqbaylit, d aḥerfi. D acu, acuɣer amek d aḥerfi? Ad teqqareḍ une phrase neɣ un paragraphe, ulac kra n ccbaḥa ara k-ijebden, ulac. D awalen kan myeqqnen wa ar wa, mselsla. Netta tira, acuɣer i s-qqaren les belles lettres, neɣ tira icebḥen, ilaq ma ad teɣreḍ, ad yettemẓiẓi deg uqemmuc-ik neɣ deg wallen-ik. Ad tettwaliḍ ccbaḥa-nni, tettwaliḍ amek i d-thedreḍ ɣef Steinbeck, ma teɣreḍ akkenni le premier tableau-nni, ad k-yefk lebɣi, akken ad tkemmleḍ ad teẓreḍ d acu yellan après. Nekkni ilaq ad d-nawi ccbaḥa-agi n tira ar teqbaylit, ad d-nawi tira s timmad-is, ttwaliɣ kra n wungalen i d-yeffɣen deg tmurt, ulac la ponctuation daxel, amzun akken d l'oralité, quand on se pose à l'écrit. Aṭas n ikeddaren i yellan, ma teqqareḍ. Ikeddaren akk yettilin deg timawit. Ad ten-taf daxel. Alors tikwal, il suffit ad txedmeḍ sin deux points, ad d-tiniḍ d acu ad d-tiniḍ. Yenna-yas, yuɣal yerra-yas-d, yuɣal iɛawed-as. Tasuqilt d annect-agi tezmer, ahat, bɣiɣ tawiḍ kečč d ṛṛay-ik, ad ɣ-tɛiwen amek ara naru, amek ara nɣer s teqbaylit. Ih, d tidet, d tidet, aseqsi-agi tura, terriḍ-d tiririt, deg-s aseqsi, deg-s tiririt, ha? Acu kan bɣiɣ ad d-iniɣ, s yid-sawen tura, yeɛni, nekk mi d-usiɣ, nniɣ-as ad mmagreɣ kra n lɣaci dihin, nniɣ-as, yeɛni, d acu i ilaqen sya ar zdat? Kan zeɛma ḥedd ma ad nqeṣṣer akka ciṭuḥ 5 dqayeq-agi neɣ 10 dqayeq-agi yeqqimen, d amek ilaq sya ar zdat, amek ilaq ad tili sya ar zdat. Asuqel-agi mazal neḥwaǧ-it. Wagi d lkunsṭa. Mazal neḥwaǧ-it, lukan di lebɣi, yeɛni, ad nesɛu win ara d-irren si, am akka tura, par exemple, ttmeslayeɣ-d ɣef, seg dinna ɣef Cervantes. Don Quichotte, neɣ Don Quichotte, c'est un des chefs-d'œuvre de la culture universelle. Ur t-nesɛi ara s teqbaylit. Lukan ad naf yiwen iẓewren i tespenyult ara ɣ-t-id-yerren ar teqbaylit, ad t-nettawi ɣef tuyat-nneɣ arma d asmi ara yemmet. Wayeḍ, wayeḍ, wayeḍ. Amek, yeɛni, acu twalam, lukan, yeɛni, bnadem lukan, acu ttwaliɣ, qqareɣ-as, yeɛni, sya ar dagi ttmenniɣ, ttarguɣ, qqareɣ-as lukan ad yili kra n ugraw n yimsuqal-agi ara d-ibanen, ara igen iswi, ara d-yinin, ha-t-a, tasuqilt-agi tlaq-aɣ. Llan tura yimsuqal-agi, llant lmeḥwiǧat-is, iyyaw ad nqeɛɛed iman-nneɣ deg-s, akken ad nini, xaṭer, nekkini amek walaɣ, ur tt-id-nniɣ ara, xaṭer yeǧǧa-yaɣ lweqt, walaɣ, nekk menɣ ad t-id-iniɣ. Amek ttwaliɣ, yeɛni, ass-agi tura i teqbaylit, le rôle n umsuqel-agi? Ttwaliɣ-t am akken s ayen umi qqaren s teglizit whistleblower. Ccɣel n nnaqus. Ayɣer? Xaṭer iẓra d acu ixuṣṣen, d acu yellan, d acu ur yelli, d acu ur nelli di tutlayt. Izmer am akka tura, hata, zemreɣ ad k-d-iniɣ belli mkul tikkelt mi ara xedmeɣ kra n lxedma, ad afeɣ belli lḥaǧa isehlen, yeɛni, la géographie. Ismawen n tmura, ur ten-nesɛi ara s teqbaylit. Ur ten-nesɛi ara. Mi ara tettwaliḍ, ad ak-yini yusa-d si la Floride, neɣ yusa-d si la Hongrie, neɣ si la Belgique. Ur sen-nsemma ara tmura. Pourtant, d lḥaǧa Côte d'Ivoire, adres, amek ara aruɣ Côte d'Ivoire? Voilà. Tagi tura, tagi, l'exemple-agi, ini-d amek, Ak justement teṭṭfeḍ-d yiwen lxiḍ annect, tamurt-nneɣ ur nesɛi ara isem-is, tamurt n Leqbayel, amek ara s-neqqar? Ur tezmireḍ ara ad d-tiniḍ taqbaylit, ma ur d-tenniḍ ara tamurt. Ini ara tamurt n Leqbayel. Tamurt n Leqbayel. Ar yiri-k. Llan akkagi, llant tmura igan akka, le Pays de Galles, isem-is le Pays de Galles. Tamurt n Leqbayel. Tamurt n Leqbayel, wagi iban. Ameɛna ur nesɛi ara Chinois, la Chine. Pourtant, icebbeḥ Rebbi am akken iga, ma ttxemmimen, nniɣ-as tura Tamurt n Ccinwa. Awal-agi n Čina. Čina. Ça vient de Chine. Ça vient de Chine. Ayɣer? Xaṭer c'est le fruit de Chine. C'est le fruit de Chine. Donc, icebbeḥ Rebbi, zik-nni yella yiwen wawal bac ad d-tiniḍ tamurt n Čina. Amek i s-qqaren s tespanyolit Čina? Ur ẓriɣ ara, ur ssineɣ ara tasekla. Waqila s Sina i tt-id-niwi nekni. Non, non, non. Aha, s tespanyolit, nuda, mačči d Čina i qqaren. Ah oui. Asteqsi yiwen. Voilà, nhan, safi, icebbeḥ Rebbi, lukan ad yili ugraw-agi, fafi d-nettmeslay akkagi, tamezwarut i tmezwura, d tagi, la géographie. Axaṭer vraiment ulac acu yellan. Ulac acu yellan, lukan ad nizmir ad d-nesnulfu, ad nini, on va établir sur des conventions. Hata, si ad tsawant tamurt n Marikan, ad sen-nsemmi akka. Tamurt agi n Lalman. Cfiɣ, yella yiwen ucennay akken s teqbaylit, yettmeslay-d, yeqqar talalmanit. Talalmanit. Zeɛma une Allemande. Talalmanit. Mačči d talmanit. Voilà. Ayɣer mačči d talmanit? Pourtant, nekkni, ayɣer mačči d tajermanit? Sɛiɣ, smeḥ-iyi kan. Sɛiɣ une proposition ɣef annect-agi. Ad tt-id-iniɣ tura, ur ẓriɣ acu, anda tessaweḍ, anda. Bɣiɣ ad d-iniɣ kan, c'est tikti d-yusan akka. Mi ara nruḥ ad d-nawi isem n tmurt, mačči d tarumit ara ɣ-t-id-ifken. Ad nruḥ ar tmeslayt, ar tmurt-nni. Ar tmurt-nni, axaṭer jerrbeɣ-t di, ttuɣ amek i t-id-wwiɣ di Japon. Ad nruḥ ar tmurt-nni, ad nsemmi tamurt-nni, amek i s-qqaren nutni. Nihonto i s-qqaren i Japon. Ad nawi isem n tmurt-nni. Nihonto. Voilà. I s-qqaren i tmurt-nsen. Ufiɣ ṭṭaqa n lweqt, axaṭer jerrbeɣ akka, meḥsub, ufiɣ des tests belli c'est plus facile ar teqbaylit, si tmurt-nni, si tmeslayt-nni tanaṣlit. D tidet, d tidet. Bɣiɣ ad d-iniɣ, ilaq lukan ad yili. Tagi tura d yiwet, tayeḍ nniḍen ara tettwalim tura, Leqbayel-nneɣ tikwal, yeɛni, ẓriɣ ma d nniya i ten, ad ttṛaǧun tagi l'académie-agi ara d-yesnulfu udabu n Lezzayer akken ad sen-tqeɛɛed taqbaylit. Qqareɣ-as, pas possible. Amek yeɛni? Ttawil yella-d gar ifassen-nsen, tamussni tella gar-asen. Ad ttṛaǧun win yellan d aɛdaw n yiḍelli, n wass-a, uzekka, ad sen-d-ixdem ccɣel-nni. Tiwi aẓar. Ttṛaǧun, ussan-agi selleɣ-as yiwen, yenna-k, tura asmi ara tqeɛɛed, asmi ara txeddem, asmi ara tebdu tura l'académie-agi txeddem, ad tqeɛɛed, ad ibin yixef-is, et cetera. Qqareɣ-as wagi, Nsen. U cwiya. Izmer lḥal d, non. Tagi yerra-tt kan, awen-han ar nniya-nni akken i nesɛa, amek akken i nesɛa. Akken ad s-nerr tajmilt i Muḥya. Ɣef wayagi i d-neqqar ad tbeddel, ayen akka ahat d tagudi kan dagi tura. Ak qqaren akka ad tbeddel, deg wasmi akka yuɣal wagi. Wagi ad neḥseb l'académie-agi ttraǧun. Amzun akken ad nettargu ad tbeddel, ma ad d-tili l'académie-agi, donc ad nkemmel kan ad nettargu akkagi. Acu bɣiɣ ad d-iniɣ, lukan yeɛni, lukan ad tili ciṭuḥ n nniya, ad d-rnu, wala, Ilaq leɛtab ur t-id, am akken s-yenna Lewnis, leɛtab ur t-id-nettader, ur t-id-nḥetteb. Lukan ad ilin akkagi ula 10 medden, tura llan 10 n yimsuqal akka tura. Ad ilin akteṛ. Lukan ad ilin 10 akkagi, yeɛni, ara d-ifken afus, ad d-yili ugraw-agi. Ad nini, ad nwali nxeddem justement l'inventaire-nni ɣef i d-ttmeslayeɣ akken seg llina. Faire un travail d'inventaire. Ad nini d acu yellan i tmeslayt-agi, d acu teḥwaǧ, d acu yellan, d acu ulac. Yili ahat déjà lukan ad nxeddem ccɣel-agi, ad d-tbin, ad nezmer ad nini, par exemple, i wigi, les universitaires-agi yellan di tmurt n Leqbayel, tura ayen din hna, ad as-inin, voilà, ur tezmirem ara ad txedmem ɣef usentel-agi, ur tezmirem ara ad tefkem i yinelmaden-nwen, akkagi kan. Ayɣer? Tikwal ur t-walan ara nitni, xaṭer mkul yiwen tjeɣlalt-is. Ameɛna ma yili akkagi ugraw ara ixemmen akk s tewseɛ ɣef uguren am wigi, ahat ad d-iban kra deg-s. Telha tikti-agi, telha. Kemmel awal. Ma sfaddeɣ kan deg wawal-ik, axaṭer Kamal Baɛmer, nekk i d-yusa ar dagi, steqsaɣ-t ɣef wannect-agi, steqsaɣ-t, nniɣ-as, ma deg keččini akk d wiyaḍ tmeẓren, ufiɣ belli ur tmeẓren ara. Aql mkul yiwen weḥd-s, ula d isdawiyen, tsemma ccɣel-agi d-nniɣ d ṣṣeḥ, yezmer balak ad idegger ciṭuḥ lɣaci ar zdat, ad ten-yessendeh, ad sen-yini belli han llant lmeḥwiǧat, xedmet deg unnar-agi. Di lemtel, wagi n Dali, ɣur-i lexbar, yella yiwen n ccix di Tizi Uzzu, yettceggiɛ inelmaden. Kul yiwen ad yeɛreḍ, ma s yettɛaraḍ, ad yesseɣzef wagi. Am akka i xedmen tagat ma yella, nutni, kul yiwen ar lǧiha-nsen ad d-yawi kra imeslayen, amek i sen-qqaren di tama-nni, bac akken ad yessewseɛ, yezmer ad yettwaxdem am akka teqqareḍ. Ṣṣeḥ, yezmer ad ten-idegger bac ad ẓren d acu n leḥwiǧat i yellan, d acu lxedma i ilaq ad izwir deg-s bnadem. Xaṭer, ma akka i d-tenniḍ di tsuqilt, ma yiwen ma yessuqel, uguren d imeqqranen, xaṭer ur nesɛi, ulac les documents, ulac, ad tnadiḍ awal ulac-it, ad tnadiḍ, yernu ulac, ur nesɛi ara asegzawal akka, mačči d-ikemmlen, ad naf yakk ayen teḥwaǧeḍ, ulac. Donc, Iṛumyen, ẓriɣ belli yakk les auteurs, wid yettarun di tṛumit, ẓriɣ ad sersen, ilaq ad sersen, ḥwaǧen un dictionnaire, ur yezmir ara yiwen ad yaru, ur yesɛi ara les lexiques, ur yesɛi ara zdat-s, bac ad ixdem. Yerna ad nkemmel deg wawal-ik. Tayeḍ nniḍen daɣen tura ɣef tsuqilt-agi, axaṭer teẓram amek. Tura, nekkni ar ass-a n wussan nesɛa, yeɛni, iḥerfiyen, imsuqal iḥerfiyen, des traducteurs professionnels. Ayɣer? Axaṭer mačči d ayen ara k-d-ifken, mačči d ayen yessidir, mačči d ayen ara k-d-ifken aɣrum. Safi, lukan, daɣen nniɣ-as ahat lukan ad yili ugraw, yiwen ugraw akka am wagi. Nezmer ad nili daɣen, nezmer ugraw-agi ad yemmeslay akked les maisons d'édition-agi, ad yini belli, voilà, ilaq tura ssuqel-agi ilaq ad s-nefk azal akter n wakka yella akka tura. Hata ugraw-agi, yezmer ad d-ifk annect-agi i useggas, ma yezmer lḥal ça va créer une dynamique daɣen, une dynamique, pas seulement, mačči kan meḥsub d ayen ɣef acḥal ara d-iffɣen, yezmer lḥal ahat il y aura une attitude différente, ad nini. Voilà. Tamuɣli n yimsiẓrigen-agi neɣ n teẓrigin-agi ad tbeddel ɣef tagi n tsuqilt. Akken ad d-rnuɣ s awal-ik. Yelha wayen akka d-teqqareḍ akka kan, nekk bɣiɣ ad, d acu tenniḍ, limer ad d-nesnulfu tasnemselt, tizemsal, des ateliers. Akka. I waggur, neɣ i sin waggur, neɣ i useggas, anda imsuqal-agi ad mlilen. Akken ad d-afen, deg umedya, ssuqleɣ-d kra n uḍris ɣer teqbaylit, ma twalamt kenwi s useqqamu-agi, ad d-tinim a Naṣer, amek akka, akka i ilaq ad yili, dagi ixuṣ, dagi yella, tlaq-aɣ tussna. Xaṭer wigi ad twaliḍ akka, ḥaca la volonté yesɛa, ḥaca lebɣi. Tin ɣer-s, di tmurt n Lezzayer, amsuqel, ce n'est pas un statut. Au niveau des droits de l'homme, des droits de l'auteur, izerfan n umeskar, ur banen ara, ur tban ara lxedma-s. Ur yettwaḥsab ara ɣer teẓrigin belli d amdan i izemren ad d-yawi kra. Ttwalin ar umeskar, l'auteur, win i d-yesnulfan kra, ttwalin anda yewweḍ wedlis-nni. Ur ttwalin ara le traducteur, l'intermédiaire-nni. Annect-agi daɣen yerẓa lebɣi-nni n win akken iruḥen ad inadi tamussni, ad inadi tussna, ad inadi bac ad yexdem s yisem-is d amsuqel. D acu tenniḍ, yeɛni, ma nessekdem am akka les ateliers-agi de café littéraire, ad ilin snat tisemsal. La, am akken qqaren les Américains, the first thing first, c'est-à-dire tamezwarut d timezwura. C'est-à-dire ilaq ad yili tura qbel ugraw-agi, ad d-binen wigi ara isemmin iman-nsen d imsuqal, imaren yezmer bnadem ad ixemmem ɣef wayagi d-tenniḍ akka. Yella daɣen le problème-nni tura, ma k-id-nniɣ si llan les droits d'auteur. Lukan ad yili, yeɛni, ugraw yiwen am wagi, ass-agi tura, am akka i k-d-nniɣ, rǧiɣ 4 snin akken ad d-ssufɣeɣ yiwen deg wungalen-agi iwejden 4 snin i uqbel. Ayɣer? Axaṭer ẓriɣ ur zmireɣ ara ad d-aɣeɣ les droits d'auteur-agi. Safi, ilaq ad rǧuɣ arma meḥsub taktabt-nni tuɣal-d, am akken qqaren, domaine public, ma yella kra, neɣ ma ulac, ulac. Daɣen, tagi daɣen, d yiwen wugur i yezmer ad d-yerr bnadem ar unnar n wuguren. Mačči d uguren i ixuṣṣen. Hata, am wakken tura Ǧamila waqila i yebɣan ad d-tini. Mehdi, semmeḥ-iyi kan, xaṭer icudd. Ruḥ, ruḥ, vas-y, Ǧamila, ruḥ. Xaṭer tura tettmeslayeḍ ɣef ugraw-agi, ɣef tadukli i iqeddcen deg unnar-agi. Bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ, ass-agi kan i k-d-tusa tekti-agi, neɣ tebdreḍ-d kan asirem-inek, neɣ bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ nekkini, ma d agi la tɛerḍeḍ ad tessiwḍeḍ i wigad-agi teɛna temsalt, wigad-agi i iceɣben unnar-agi, ma d agi la tɛerḍeḍ ad ten-id-tawiḍ ɣer tekti-agi-inek, neɣ ar sahil-agi-inek, i wakken ad sdduklen, neɣ tenniḍ-d kan akka ass-agi? Am d-iniɣ tidet kan, tikti-agi tella-yi di ddehn acḥal aya. Ameɛna, anwa ukud mmeslayeɣ, yella Ɛmer Mezdad, netta, am akken i d-nniɣ deg umezwura, fkiɣ-as waḥed snat neɣ tlata tikkal, fkiɣ-as kra n yeḥricen seg wayagi d-rriɣ akkagi, yerra-ten-id deg tesɣunt-nni-ines, en fait, mačči d Ayamun, yerra-ten-id dinna. Mais ma bac i yi-d-tiniḍ, yeɛni, yella wasmi mmugreɣ albaɛḍ akkagi deg wigi ixeddmen tasuqilt, d tikkelt tamezwarut ayagi i d-mmugreɣ Muḥend dagi. Ihi akka d-yenna Naṣer, yelha ad ilin les ateliers, tilin temliliyin, balak un colloque neɣ les forums, bac akka ad tawḍem s iswi-agi. Tamezwarut ilaq ad naf qbel wigi yellan akka d imsuqal i yebɣan ad ilin deg ugraw-agi. Hata wacu bɣiɣ ad d-iniɣ. Ilaq tamezwarut, ilaq ad yili ugraw-agi, lɣaci ad qeblen belli laqen les ateliers-agi, wacu. Xaṭer, ma tebɣa tura, ilaq bnadem daɣen ad iẓer belli nekkni, xaṭer ma tebɣiḍ, nusa-d deg yiwet n tmurt deg wayda werɛad ara tebduḍ ad txedmeḍ akka deg yiwen ugraw akka am wagi, lɣaci din din ad as-inin, yebɣa ad tt-ijbed ar yiman-is, neɣ yebɣa ad d-yini acu nebɣa nexdem. Tu vois, c'est-à-dire, am akken caporaliser. Tu vois. Il faut daɣen faire attention à ça, que la traduction, am akken i tt-id-nenna, elle ne se prête pas à ce genre de régence. Bnadem tamezwarut yezmer ad d-ixdem tasuqilt i s-yehwan. Mačči yiwet i ilaqen, am akka llant, zemrent ad ilint 10 tsuqilin ɣef yiwen uḍris. Safi, ur s-qqar ara yiwen akka tt-id-txedmeḍ ixṣer, neɣ, non. Acu n lfaf nezmer ad nemsefham, ad nini, lukan yeɛni di lebɣi, hata, ur nesɛi ara tiktabin i d-ikkan si trusit, neɣ ur nesɛi ara tiktabin i d-illan d-ikkan si tespenyult, Anwa i izemren ad, ur nesɛi ara akkagi daɣen tayeḍ nniḍen, les livres qui parlent de la vulgarisation scientifique, ur nesɛi ara, ur nesɛi ara aṭas n yidlisen i warrac imecṭuḥen. Voilà, les livres pour enfants. Lecɣal akka am wigi, c'est-à-dire, am akken daymi d-nniɣ, c'est beaucoup plus pour faire un inventaire, et puis ad s-yini bnadem i yiwen, hata wacu, teẓram, hata wacu ixuṣṣen, hata wacu ixuṣṣen, hata wacu yezmer, ulac acu yellan di teqbaylit, ma yella win, yeɛni, yebɣan ad ixdem, ad iṭṭef amahil-agi, ad t-id-ixdem. Hada amek i ttwaliɣ, yeɛni, walaɣ le groupe-agi. Ça veut pas être un groupe, yeɛni, rigide avec des règles, neɣ qui aurait pour objectif, yeɛni, de caporaliser quoi que ce soit, une sorte de profession, ma nsemmi le traducteur kabyle. Non, pas du tout. Est-ce que Akka d-rreɣ ciṭuḥ ar deffir. Imi d-teɣriḍ akken zgelli-na, ciṭuḥ akka jerran akka d-teɣriḍ akkenni. Ɛǧben-iyi aṭas, aṭas, tkecmeḍ ar daxel, truḥeḍ s lqaɛ, tettuḍ akk iman-ik, vraiment, c'était, hein, akken ad nas-terneɣ ara ass-agi-nni, tecbeḥ, tezdig aṭas teqbaylit-nni. Tanemmirt-ik, lukan kan tecɛel tmacint-nni n lqahwa, Zeddiget mliḥ, mliḥ. Asteqsi-inu, sliɣ i yimeslayen tesxedmeḍ daxel, tesqedceḍ daxel. Am akken teṭṭfeḍ aɣerbal, tferneḍ-d, yeɛni tekkseḍ-d imeslayen n teqbaylit. Ur sliɣ ara ameslay, awal n taɛrabt neɣ n tefransist. Ma llan imeslayen d imaynuten irkelli, taftist, la plage, ainsi de suite, irkelli. Nekk cfiɣ asmi bɣiɣ akka ad lemdeɣ tafransist, walaɣ iman ufiɣ iman ur tt-ssineɣ ara, walaɣ wiyaḍ ifen-iyi, donc kmaṣiɣ lemdeɣ qqareɣ akken wigi akka s tefransist, yid-i amawal neɣ asegzawal akka zdat-i bac ad fehmeɣ mliḥ, mliḥ tameslayt cbeɣ ad d-ini. Tura, bac akken tura anelmad neɣ win yebɣan ad iɣer ineggal-agi-inek, ilaq-as umawal, axaṭer d leqdic zeddig, leqdic, yeɛni, lqay i txedmeḍ, yelha, yelha aṭas, aṭas. Awi-d kan i k-tefka tagat ad tɛeqleḍ belli ufiɣ-as-d tifrat i Acu tebɣa txedmeḍ? Ṭṭef-itt. Yerbeḥ. Ḥaker acu yellan ukessar. Acu? Ok. Taɣzut, une valeur. Ah, tanemmirt tameqqrant. Ok, donc, voilà. Dagi, meḥsub-ik awal amaynut, yerra-t-id i ukessar-agi, des notes de bas de page, kra n wawal i ufiɣ, ama d néologisme neɣ d awal iweɛren akka ciṭuḥ ur nessexdam ara, rriɣ-as-d anamek-is s wadda, din deg usebtar anda akken yella, mačči am akken xeddmen ayagi d-iɛeddan, akka i teqqimeḍ arma tselkeḍ ara tafeḍ umuɣ n wawalen iweɛren, din, Akken tɣileḍ-iyi ssneɣ taṛumit. Wala akka, tagi tasɣunt i ssneɣ. Wagi tzemreḍ-id, tḥuzeḍ-id tagi, tzemreḍ. Xedmeɣ am keččini, acu kan, mi ara d-sfehmeɣ awal n teqbaylit, sfehmeɣ-t s teqbaylit. Ad sfehmeɣ awalen, une paraphrase, bṣeḥ ad iban belli s teqbaylit i d-sfehmeɣ. D tidet. Acu kan, nekkini dinna nniɣ-as tura tikwal, ma txedmeḍ akken a bnadem, ad d-iffeɣ ciṭuḥ tikwal iɣezzif. Dagi, ha? Bon, sya tsawent, ad nexdem akken nniḍen, mi taswiɛt-agi, ufiɣ akken igzem akkenni. Mazal ur kfiɣ ara. Kemmel awal-ik. Tura, donc, fkiɣ-d asteqsi, win ara yeɣren ayen akka yellan akk s teqbaylit, akka i d-llan imeslayen-agi, meḥsub-ik ilaq amawal, asegzawal zdat-i. Tura, keččini kan, keččini tettaruḍ zeddig teqbaylit-inek, lqayet, tesɛa leɣriḍ, ha? Tettḥwiǧiḍ amawal, asegzawal, akken ad taruḍ? Tettḥwiǧiḍ. Tettḥwiǧiḍ ayen din imawalen. Parce que atan Dali, Buɛmara, neɣ même internet, ainsi de suite, acu tessexdameḍ? Yeɛni, ssexdameɣ-ten akk wigi d-tenniḍ akkagi, am akken i wen-d-nniɣ, agerruj-iw d wagi. wagi, sin-agi, d lɛali. Rniɣ ssexdameɣ daɣen wiyiḍ, ttruḥuɣ ɣer internet, llan kra n Imerrukiyen xedmen-d imawalen gerrzen dinna. Yiwen, Muḥend Usus, ɣef iɣersiwen, amawal n iɣersiwen s tmaziɣt. Kra n uɣersiw yellan yufa-yas-d isem, yufa-yas-d awal. Illa winna, rnu ssexdameɣ daɣen amawal n tmaziɣt tafrart i d-xedmen, i d-ixedmen Dda Lmulud akked wid i ixedmen yid-s. Winna daɣen semma. Rniɣ ssexdameɣ daɣen yiwen umawal akken d amecṭuḥ n yiwen yellan niqal dagi di Montréal, Aɛrab Ben Yunes. Tecfam ɣef le lexique de poche? Di sin yid-sen i t-xedmen. D awal, ahat. Crif Mexluf akked, d isem n Waɛrab, akken i s, d awraɣ akken n couverture orange akken-nni d amecṭuḥ. Ma ulac anda d-tufiḍ akk maḍi, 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 terrec akka, tzemreḍ ad truḥeḍ ɣer dinna, ad tafeḍ awal, ur teẓriḍ ara ansi d-yekka. Ur teẓriḍ ara ansi d-yekka. Imaren dinna ad tettḥeyreḍ, ma ad t-terreḍ, ma ur t-tettarraḍ ara. Hada, hada. Yiwen kan d aneggaru, semmeḥ-iyi, yeɛni, mazal ameddakel-agi ad yerbu fell-i, semmeḥ-iyi. Tura, Lina, tudreḍ-d, enfin, tufiḍ iman-ik, semmeḥ-iyi kan, tufiḍ iman-ik am akken di lḥers, win yettarun neɣ win d-ixedmen tisuqilin akka, ad yaf iman-is, ad d-inadi ameslay neɣ awal ur t-yettaf ara. Ur t-yettaf ara, ad terr teswiɛt, ha-t-a, ad d-inadi ameslay, ad t-id-islulfu netta. Akka. Tura, taqbaylit-agi-nni, am akken, tura, yal win yettarun yezmer ad d-islulfu, nekk ur ẓriɣ ara, d aseqsi d-tefkiḍ, est-ce que d ṣṣeḥ, ma ilaq neɣ ilaq ara. Ma ilaq neɣ ilaq ara, ha-t-aya. Donc, zzayed akk diri, ha-t-aya. Acu tenniḍ a Ḥmed? Acu tenniḍ? Tebɣiḍ ad d-tiniḍ kra? Ah, ouais. Alors, kemmel akka asteqsi, kemmel akka lmeɛdu, nekk ad testeqsiḍ. Am wacu ad ṭṭseɣ? Ad ṭṭseɣ, ad ṭṭseɣ. Akka kan, f unnar-agi, inna kan Mehdi, ad tt-id-tettru, aql-ik ssuq-il tayri, tikwal akka, ɣas akk izegzawen-ayini i tessexdameḍ akk akka, deg wakken drus. Tura ma d-nini awal, akka i k-yenna Lmehdi, tikwal nruḥ ad d-nesnulfu awal, ad tafeḍ ahat yella, neɣ ur t-nessin ara kan. Deg usteqsi-agi, si tezlawnit, f terbaḥt-agi n yimsuqal, telha. Telha, yernu lukan nekkni daɣen nettemlil. Awal nehder-it akken nekk d Muḥend, tikwal merra nettqeṣṣir, neɣ tikwal yid-k akka deg tilifun, amek i s-teqqarem i wawal-agi dinna ɣer ɣur-wen, deg tama-ihinna. D tayi, lukan ilaq mačči kan d tarbaɛt imsuqal, ilaq ad ilin s trebbuyaɛ akk i tfayin yeɛnan akk i taqbaylit, lemmer lebɣi, timnaḍin n tmurt akk n tudrin, ad nettemyiger, ad nesnerni izegzawalen-ayini. Maca tenniḍ akka ɣef waya. Safi, safi d l'académie, ihi. L'académie d nekkni. Ma yella, tella nniya, llan ciṭuḥ ifadden, cukkeɣ nezmer. Yeɛni, mi ara tḥekkreḍ ayen yellan di tmurt n Leqbayel, wid yessnen taɛubbect, yeɛni, les compétences yellan, ama di tesnaslit-agi neɣ deg wayen nniḍen, nezmer ad naf 25 neɣ 30 n yimdanen, yergazen d tlawin, ara yilin deg ugraw-agi. Illa. Ameɛna, aɛdaw-as i as-iɛellqen nnaqus-nni i umcic, akken i s-nnan iɣerdayen. Ɛeddi kečč af-d inhan tamezwarut, laqen ciṭuḥ n yedrimen, nessen iman-nneɣ, Leqbayel msakit, mi gren afus ar lǧib, ad asen-iwḥel ufus-nsen dinna. Mačči d wid yettakken akkagi tunṭicin i lecɣal-agi. Meɛna, ma yella ciṭuḥ la volonté, hat nezmer, llant kra n, ass-agi tura, yiwet n tdukli akka am l'ACA di Marikan. Kul seggas, nettak azal n 5 neɣ 10, 10 000 dollars i useggas i wid i d-issufuɣen tiktabin di tmurt. Ussan-agi kan, ha nɛawen yiwet n tcawit ara d-issufuɣen taktabt, ara d-issufuɣen yiwen udlis, yiwen wungal s tcawit. Ayɣer? Axaṭer nebɣa, xaṭer ass-agi tura, mi teɣriḍ lḥaǧa di lǧernan n Lezzayer, ad k-yini tacawit s taɛrabt, d tira-agi n taɛrabt i bɣan. Netta siwa lekdeb. Safi, nebɣa ad d-binen wigi icawiyen-agi yettarun akka tamaziɣt-nsen s isekkilen-agi ilatiniyen, nebɣa ad nerr. Safi, lukan llan tura kunwi tǧehdem dagi, lukan llan daɣen trebbuyaɛ dagi, neɣ tdukliwin ara d-iddun di lmouvement-agi, deg umussu-agi, nezmer ad nexdem aṭas, aṭas n lecɣal. Hata wacu ara d-iniɣ. Ad d-uɣaleɣ ama d aseqsi-nni-inek. Xaṭer yella dagi, yeɛni, yella deg wayen akka bɣiɣ ad d-iniɣ, meɛna am akken i wen-d-nniɣ, nessewzel ciṭuḥ. D tidet, mi ara d-taweḍ akkagi tura, tikwal ad taẓeḍ ad tettuɣaleḍ a bnadem. Hésitant. Ad d-snulfuɣ neɣ ur d-snulfuɣ ara. Ad tḥewṣeḍ, ur tufiḍ ara. Alors, nekkini teḍra-yi, ad ilaq ad uɣaleɣ ad wen-d-fkeɣ l'exemple-agi, axaṭer yella yiwen tmeɣwant-agi, tella yiwet twinest akkenni, as-tagi teshel, ur tt-ssineɣ ara, meɛna ad ḥewṣeɣ ad t-id-afeɣ, ulac dinna. Alors, d acu ttḥewwiseɣ akkenni tura? Waqila nessexṣer inha l'ordre-agi. Awen-t-id-iniɣ, maɛlic. Deg yiwet la phrase akkenni tella, llan sin les exemples. Yella yettmeslay-d ɣef ṭṭbib-nni, mi iruḥ ɣer uqcic-nni teqqes tɣirdemt-nni, yadministri-as inhan, yefka-yas yiwet ddwa akkenni, ini-ak yekkes-d, il prit de sa sacoche une petite bouteille, un petit flacon contenant des capsules de gélatine. Des capsules de gélatine. Eh ben, yella. Yella win iḥewsen ad yaf. Les capsules-agi tura, timeslayin. Ila nenti wwin-tent-id deg wayen nniḍen. Uqbel ad yaweḍ mot-agi capsule, ad idésigner akken qqaren la capsule-nni d'Apollo neɣ d acu, yella d ayen nniḍen. Teẓriḍ, ma twalam imaten-nteɣ, mi tteẓẓunt zrara, teqqarem zrara, iɛeqqayen-nni iberkanen. Mi ara t-id-tekkseḍ, teẓriḍ amek tga akken ajeǧǧig-nni mi yeqqur, yettaǧǧa yiwet akken n tenbult akkenni, iɛeqqayen-nni n zrara llan daxel. D tin i d la capsule. D tin i d la capsule. S teqbaylit qqaren-as akebbus. D taqurant ad teṭṭerqeq. Akebbus. Alors, la gélatine-agi, ma nella isem, tḥewwseḍ tella dagi. Agelgal, aleglag, aleglag. La gélatine d aleglag. Donc, qqar-as nekkni agugli. Agugli d agugli. Agugli, ayefki ad yeggugli. Ayefki, c'est ça. Ad yeggugli. Wagi, ma hwaḍ, ad d-nini tid-nni n j'étais agréablement surpris, ufiɣ-t-id. Deg umkan nniḍen, ḥwaǧeɣ le mot, yiwen wawal, liquide, un liquide. Nniɣ-as wagi, sûrement nesɛa-t wagi. Un liquide. Ah ben, ur t-nesɛi ara. Neqqar am waman. Am waman. Lgaz n waman. Lgaz-nni, mais c'est de l'eau, mais mačči d aman. Yebɣa ad yini d liquide. C'est ça. Alors, ḥewseɣ akk imawalen i sɛiɣ akkenni, ulac. Ḥewseɣ le Dali, ufiɣ-d une racine akkenni, ufiɣ-d le mot liquéfier. Le verbe liquéfier. Srem. Srem, srem. Srem, c'est liquéfier. Alors, acu ara txedmeḍ? Asarim. Aserman. Ma nesnulfa-d asarim. Donc, nniɣ-as, bon, dagi nniɣ-as, c'est une suggestion, hein. Ur d-nniɣ ara belli imerka deg, c'est pas gravé dans la pierre, akken qqaren, yura ara deg uẓru, nniɣ-as, voilà, c'est une suggestion terminologique pour désigner un liquide. D asari. Bon. Tayeḍ nniḍen daɣen, bon, yettmeslay-d ɣef yiwet la solution d'ammoniac. Deg unha, justement, ṭṭbib-nni mi d-yusi, yefka-yas, rju, mmektaɣ-d belli nekkini d acimiste. Nniɣ-as la solution d'ammoniac-agi, ilaq c'est mon domaine. Ḥewseɣ daɣen, nniɣ-as amek ara s-nsemmi, ur ufiɣ ara. Ah, nniɣ-as dagi daɣen ilaq ad nwali. Alors, une solution. Ama s taɛrabt, ama s teglizit, ama, alors, solution-agi yusa-d du verbe solubiliser, soluble. Donc, d ayen yefsin. Safi, ma nsemma-yas tasefsayt. Iban, neɣ xaṭi? Ayɣer mačči asefsay? Asefsay neɣ tasefsayt izmer. Bon, c'est effectivement, ayɣer, iwala tura, ilaq masculin neɣ mulac xaṭi, ya, twalaḍ? Axaṭer i tefransist ad t-id-tawiḍ neɣ i teglizit, axaṭer dinna féminin, i teqbaylit yebɣa ara kan ad yili féminin, amek akka i tebɣiḍ tefransist. Travail qqaren un job. Ad truḥeḍ Fransa, qqaren un job. Di Québec, c'est une job, wwin-t-id di teglizit. Da tamezwarut wagi, wwin-t-id di teglizit, ur nesɛi ara le genre, hein, ça fait ayen i k-yehwan. Deg teqbaylit d untiyen akk i ta. Tamegra, tafellaḥt, aẓar n wawal d yiwen. Aẓar d yiwen, aẓar d yiwen. Wagi daɣen, tiba wwḍeɣ, ḥawseɣ, nniɣ-as waqila ilaq ad t-id-yesnulfu bnadem, d ayagi kan i d ddwa-s d ayagi. L'ammoniac, win yeqqim d l'ammoniac, c'est un terme scientifique, s trumit, c'est de l'ammoniac, s teglizit d l'ammoniac. Ah, sûr. Voilà. Donc, oui, ça va faire partie de, ma tebɣiḍ, ad s-nsemmi, wagi, c'est le lot de, voilà, de vocabulaire universel scientifique. Voilà. Ad tuɣal akk ar tlatinit neɣ ar tegrigit taqdimt. Wid t-yebdan d amezwaru, am Windows, bdan s les Anglais, Windows, s trumit ur qqaren ara fenêtre. Wid yebdan lḥaǧa d tamezwarut, ad teqqim. Akken qqaren, win iseqqan ad iserbeḥ tama-s. Kemmel awal-ik. Yerbeḥ. Nekkini akka i k-id-nnan, d tidet, am Naṣer, am Lmehdi, d wiyaḍ akk, aṭas i ɣriɣ aseggas-agi-nni. Ur d-kemmini, ur d-Ǧamila, Ḥemmleɣ-tt aṭas. Ugar n wayagi, ugar leqraya ɣriɣ aseggas-agi-nni, d tagumma n tussna ttawiɣ yid-i. D wayen nniḍen, sɛiɣ waḥed, xleɣ ihedder nekkini, c'est que, ṣafi, melmi teɛyiḍ deg ssin-iw, ini-d ḥbes di, ad neḥbus. Mi teɛyiḍ, tefka awal umeddakel. Yerbeḥ. Asteqsi amezwaru, acu i yewwin amdan ixeddmen i tussna, la chimie, ad yuɣal ar tsuqilt? Asteqsi wis sin. Dagi. Susem kan. Ad d-neḥku taqsiṭ n wasmi, tidet kan, yeɛni, ani warrac-agi neɣra akkenni, deg wasmi d di lcollège. Di primaire, akka Ḥmed di primaire, Ɛmer di lcollège. Anda d arrac akk-nni tura aql-aɣ 7 snin. Sebɛa nehder. Ya, ṭaɛid din, neswa lqahwa, semẓi, kun ara. Alors, tamezwarut. Non, c'est bon. Non, ɛṭiq ṣṣeḥḥa. Non, c'est bon. Ɛṭiq kra? Aruḥ. Aruḥ, akka s-nekfu. J'ai remarqué qu'on utilise beaucoup de mots arabes. Non seulement on les utilise, mais on les a adoptés. Par exemple, dagi, pour dire professionnel, aḥerfi. Aḥerfi. Plusieurs fois, on l'a répété. Est-ce qu'on va les adopter par la suite? Neɣ est-ce qu'il y a quelque chose qui se fait dans ce sens? Tura, tagi, l'idée de la langue pure, Rebbi, ih, tzemreḍ ad tekkseḍ kra, ulac tameslayt. Ass-agi yiwen yufa-d belli taṛumit s yiman-is deg-s waḥed sebɛa neɣ 700 neɣ 800 n wawalen n taɛrabt. Taspenyult, am akken teẓriḍ, ar ass-a n wussan tesɛa 10% n wawalen deg yimeslayen-ines d taɛrabt, et cetera. Taṭerkit, kif kif. Mais atenta da leḥḥunt tmeslayin-agi, ur tent-nɣin ara 10%-agi neɣ d. Donc, ma nezmer, ma nufa-d akkagi, yeɛni, ma nufa-d akka beɛḍ n wawalen akkagi, am akken i d-nniɣ seg linna, s tṛumit qqaren-ak, it flies or it doesn't fly, c'est-à-dire, tesnulfaḍ-d awal, et puis il a pris son envol, il a été adopté. Et ben dɣa, tant mieux. Ma ulac, yella wawal-agi, ad t-nessexdem. Lḥaṣun, aql-aɣ d tagrayt, s yisem n Isekkilen, ad sen-nini tanemmirt tameqqrant, tameqqrant i temkarḍit-agi i yellan akka zdat-i, Arezqi, d timkarḍit, tanemmirt tameqqrant, iger-aɣ ɣer lebḥur, yessuli-aɣ igenwan s teqbaylit-is tabaḥant, iwatan. Ad d-smektiɣ kan timlilit i d-iteddun, ad tili daɣen akked yiwen daɣen umeddakel-nneɣ si Marikan i d-yusa, akked Yusef Rezqi. Twalam s ttawil-nsen i d-ttasen, lemmer d lebɣi, mačči d igiṭaren i d-nettawi nettxelliṣ-iten, tlaq d wiyi ara nxelleṣ. S ttawil-nsen i d-ttasen, ayyur i d-iteddun d Ɛli Ɛekkac ara d-yasen daɣen, si Californie alamma d da, s ttawil-is ara d-yas, widak yeɛni ḥemmlen awal n teqbaylit. Atan-iyi ad k-ɛawen ttiɛad i taggara n wayyur i d-iteddun. Novembre. Novembre.